Utwór oparty na książce pochodzącej z serwisu Wolne Lektury. William Shakespeare. Macbeth. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Otwarte pole. Grzmoty i błyskawice. Wchodzą trzy czarownice. Pierwsza czarownica. Gdzie, kiedy nowe spotkanie? W grzmotach błyska huraganie? Druga czarownica. Gdy wrzawa bitwę ustanie, jedno wojsko z pola piszchnie. Trzecia czarownica. A więc jeszcze zanim zmierzchnie. Pierwsza czarownica. Gdzie? Druga czarownica. Na stepie. Trzecia czarownica. Sam na sam, by Magbeta spotkać tam. Pierwsza czarownica. Idę, gotku, Wszystkie. Już ropucha woła na nas. Zaraz, zaraz! Brzydnieje uroda, brzydota pięknieje, więc dalej, więc dalej, przez mgły i zawieje. Znikają. Scena druga. Obóz niedaleko Forest. Wchodzą król Duncan, Malcolm, Donalbain, Lennox, służba. Spotykają rannego żołnierza. Król Duncan. Co to za żołnierz? Wnosząc z jego stanu on nam potrafi świeżą dać wiadomość jak stoi teraz bój z buntownikami Malcolm to sierżant który z lwią odwagą walczył aby mnie wyrwać z rąk nieprzyjaciela witaj kolego opowiedz królowi jak się ważyły losy wojujących kiedy plac bitwy ranny opuszczałeś żołnierz zwycięstwo królu wahało się jeszcze Armie podobne dwom były pływakom, co się chwytając śmiertelnym uściskiem, daremnią całą sztuki swojej biegłość. Srogi Macdonald, wart być buntownikiem, tak wszystkie ludzkiej natury sprosności, do jego podłej zleciały się duszy. Przyzwał do siebie z zachodnich wysp kernów i galow-glasów a zmienna fortuna do buntownika uśmiechać się zdała, jakby chcąc jego nałożnicą zostać. Wszystko daremno, bo Magbet Waleczny, nikt na tę nazwę lepiej nie zasłużył. Gardząc fortuną, zdobytym orężem, który się dymił krwią nieprzyjaciela, chwały kochanek do tego nędznika drogę wyrąbał, nie ścisnął mu ręki, ni go pożegnał, dopóki mu w przódy Czaszki po samą nie rozpłatał szczękę, głowy na naszych nie zawiesił blankach. Król Duncan. Dzielny szlachcicu, waleczny kuzynie. Żołnierz. Jak nieraz z strony, z której wstaje słońce, wybiega chmura gromami brzemienna, tak nam ze źródła spodziewanych zwycięstw niebezpieczeństwo wytrysnęło nowe. Słuchaj mnie tylko, królu Szkocji, słuchaj! Zaledwo męstwem wsparta sprawiedliwość z placu potyczki zniosła kernów śmiecie, gdy król norweski, który na nas czyhał, z świeżym zastępem z wyostrzoną bronią rozpoczął atak. Król Duncan, czy to nie strwożyło mych wodzów dzielnych, makbeta i banka? Żołnierz, o tak, jak stado wróbli trwoży orła, albo lwa zając. By prawdę powiedzieć, byli jak działa, podwójnie nabite, tak swoje krwawe ciosy podwoili, jakby się chcieli kąpać w krwi dymiącej, lub jaką drugą uwiecznić golgotę. Lecz rany moje wołają o pomoc. Król Duncan, słowa ci twoje, jak rany przystoją, w obóz zarówno jasny świeci honor, więc go bez zwłoki wjedźcie do doktora. Wyprowadzają żołnierza chodzi Ross. Kto się tam zbliża? Malcolm. Ros, nasz dan waleczny. Lennox, jaki w źrenicach jego pośpiech widać, twarz to człowieka, który wiadomości przynosi dziwne. Ros. Boże, strzeż nam króla. Król Duncan, waleczny danie, skąd do nas przybywasz? Ros. Z Fife. Wielki królu, gdzie norweska fraga miotana wichrem mrozi naszych serca. Sam król norweski, z niezliczoną armią, przez niewiernego popierany zdrajce Dana Kawdoru, bój rozpoczął straszny. Lecz nasz waleczny Belony, małżonek zbrojny odwagą, stanął z nim się mierzyć ramię na ramię, szabla przeciw szabli i dzikom jego poskromił odwagę. Zwycięstwo przy nas, król Duncan, o szczęście bez granic, Ros. Sveno, norweski król, błaga o pokój. Zanim otrzymał od nas przyzwolenie, aby pogrzebał swych poległych trupy na Kolumbana świętego w przód wyspie, dziesięć tysięcy talarów nam spłacił. Król Duncan, dan nas Kawdoru drugi raz nie zdradzi. Idź. Niech natychmiast jego głowa spadnie, a pozdrów jego tytułem: Magbeta. Ros. Spełni się wola króla, mego pana. Król Duncan. Co Kawdor przegrał, Magbeta wygrana. Wychodzą. Scena trzecia. Step. Pioruny. Wchodzą trzy czarownice. Pierwsza czarownica. Gdzie byłaś, siostro? Druga czarownica. Zabijałam świnie. Trzecia czarownica. A ty gdzie? Pierwsza czarownica. Żona Majtka w swym fartuchu miała kasztany. Mlaska, mlaska, mlaska. Daj mi, mówiłam. Precz stąd, czarownico. Otyłe ścierwo zawołało do mnie. Mąż jej na tygrze płynie do Aleppo. By go dognać, w przetak siędę. Bez ogona szczurem będę. Będę deski gryźć, gryźć, gryźć. Druga czarownica. Wiatr ci jeden w pomoc dam. Pierwsza czarownica. Dzięki Wam. Trzecia czarownica. Ja dam drugi. Pierwsza czarownica. Ja mam resztę na usługi. Wiem gdzie, kiedy wieje jaki. Znam każdego wszystkie szlaki, jakby na żeglarza karcie. Ja wysuszę go jak siano. Ani wieczór, ani rano Sen nie zamknie jego powiek, Jak zaklęty będzie człowiek, Miesiące, tygodnie, dnie Niech więdnie, marnieje schnie, Choć się barka nie rozpryska, Niech nią wieczna burza ciska. Patrzcie co mam. Druga czarownica. Pokaż, pokaż. Pierwsza czarownica. Palec majtka, który zginął, Kiedy już do domu płynął. Bęben za sceną Trzecia czarownica Bębny biją Czas już nam Macbeth tam Wszystkie Przeznaczeń siostry Dłoń w dłoni Posłanki lądów i toni Tak kołują, krążą tak Trzy te biorę Te trzy ty Do dziewiątki Jesacze trzy Koło czarów zakreślone Wchodzą Macbeth i Banko Macbeth. Dnia tak szpetnego i pięknego razem nie miałem jeszcze. Banko do fores, jak daleko co to za wyschłe i dziwne stworzenia nie wyglądają na mieszkańców Ziemi, chociaż są na niej. Mówcie, czy żyjecie? Czy was śmiertelny człowiek pytać może? Zda się, że moje rozumiecie słowa każda z was bowiem suchy kładzie palec na zwiędłe usta. Macie kobiet postać, lecz brody wasze tak myśleć mi bronią. Magbeth. Jeśli możecie, mówcie, kto jesteście. Pierwsza czarownica. Witaj, Macbecie. Witaj, Danie Glamis. Druga czarownica. Witaj, Macbecie. Witaj, Danie Kawdor. Trzecia czarownica. Witaj, Macbecie. Przyszły, witaj królu. Banko. Dobry, mój panie. Dlaczego się wzdrygasz? Lękasz się rzeczy, co brzmi tak rozkosznie? W imię was prawdy zaklinam, powiedzcie, czy tylko zmysłów jesteście złudzeniem, czy kształty wasze są rzeczywistością? Kolegę mego godnością dzisiejszą witacie, razem z wielką przepowiednią przyszłych dostojeństw, królewskiej nadziei, tak, że on nie miał, jakby zachwycony. Dla mnie milczycie, lecz jeśli możecie sięgnąć spojrzeniem w przyszłość nasiona i przepowiedzieć, jakie ziarno puści, przemówcie do mnie, do mnie, co nie proszę o łaskę waszą, jak się nienawiści waszej nie lękam. Pierwsza czarownica. Witaj, druga czarownica. Witaj, trzecia czarownica. Witaj, pierwsza czarownica. Mniejszy. A przecie większy od Macbetha. Druga czarownica. Nie tak szczęśliwy, a przecie szczęśliwy. Trzecia czarownica. Ty królów spłodzisz, choć nie jesteś królem. Witajcie przeto, Macbecie i Banko. Pierwsza czarownica. Banko, Macbecie. Witajcie, witajcie. Macbeth. O jeszcze jedno słowo, ciemne wieszczki. Przez śmierć Sinela jestem danem glamis, lecz jak Kawdoru. Dan Kawdoru żyje, żyje szczęśliwy, żeby królem zostać, to równie wiary przechodzi granice. Jak to, że jestem dziś danem Kawdoru? Mówcie, skąd dziwna wiedza wam ta przyszła? Mówcie, dlaczego na tym dzikim stepie, tym pozdrowieniem proroczym nasz pochód zatrzymujecie? Zaklinam was. Mówcie! Czarownice. Znikają. Banko. Ziemia, jak woda, ma także swe bańki. To były bańki ziemskie. Gdzie zniknęły? Macbeth. W powietrzu, co nam zdało się cielesne. Jak gdyby oddech w wiatr się rozpłynęło. Ach, jakbym pragnął, by zostały dłużej. Banko. Czy to stworzenia były tu istotne? Lub czyśmy jedli zatrute korzonki, których nasz rozum został niewolnikiem? Macbeth. Twe dzieci będą królami. Banko. Ty królem. Macbeth. Danem kawdorów przody, czy nieprawda? Banko. Tak jest. To były własne ich wyrazy. Kto się przybliża? Wchodzą Ros i Angus. Ros. Król Błogą wiadomość o Twych zwycięstwach odebrał. Macbecie, czytając Twoje wśród walki przygody, Niepewny czy ma wielbić czy się dziwić, Sam nie wie jak ma objawić swe uczucia. Dumając niemy przy rozprawy końcu, widzi Cię znowu wśród norweskich pułków, niestrworzonego własnej szabli dziełem. Co chwila nowe odbiera poselstwa o nowych kształtach potyczki i śmierci. Każdy posłaniec do nóg jego ciska nowe pochwały dzieł twych bohaterskich, spełnionych w jego królestwa obronie. Angus, naszego pana dzięki Ci przynosim, nie żeby Twoje zasługi zapłacić, żeby cię tylko prowadzić do niego. Ros. Na zadatek świetniejszych zaszczytów danem kawdoru pozdrowić cię kazał. Więc cię tytułem witam. Danie nowym jest twoim. Banko. Możesz diabeł mówić prawdę? Macbeth, jak to? Wszak jeszcze dan kawdoru żyje. Czemu mnie w odzież stroisz pożyczaną? Angus. Żyje ten, który kawdoru był danem. Lecz życiu jego sąd grozi surowy, którą utracić zbrodnią swą zasłużył. Czy spiski knował z Norwegią otwarte, czy buntownikom tajemnie pomagał? Czy z dwoma razem wrogami pracował na zgubę kraju, nie umiem powiedzieć, lecz dowiedziona zdrada i wyznana potępia zdrajce. Macbeth na stronie, Glamis, Dan Kawdoru a potem, potem jeszcze tytuł wyższy. Dorosa i Angusa. Przyjmcie me dzięki. Do banka. Czy się nie spodziewasz, że kiedyś dzieci Twe królami będą? Gdy mają na to od tych obietnice, które mi daństwo Kawdoru przyrzekły? Banko. Wiara w ich słowa może w danie Kawdor rozbudzić także myśli o koronie. To dziwna. Nieraz ciemności narzędzia, żeby do naszej pociągnąć nas zguby, prawdę nam mówią. Chwytają nam duszę z wodną ponętną, uczciwych drobnostek, aby nas potem popchnąć w ciemną przepaść. Kuzynie słowo Macbeth, na stronie. Dwie ich przepowiednie już się spełniły, jak szczęśliwy prolog do królewskiego w przyszłości dramatu. Raz jeszcze dzięki składam wam, panowie, na stronie. Nadprzyrodzone trzech istot podszepty. Złe być nie mogą, nie mogą być dobre. Jeśli złe, czemu prawdą zaczynają i pomyślności dają mi zadatek? Jestem Kawdoru danem. Jeśli dobre, dlaczego ucho nadstawiam pokusom? Na których straszny obraz włos się jeży. Mężnie serce w mych się tłucze piersiach, z siłą naturze ludzkiej niezwyczajną? Strach mniej jest straszny, mniej ma w sobie grozy w rzeczywistości, niż strach wyobraźni. Myśl, której tylko marzeniem morderstwo, wstrząsa tak słabą ludzką mą naturą, że siły duszy mdleją w przypuszczeniach i nie istnieje tylko to, co nie jest. Banko, patrzcie! Towarzysz nasz jak zadumany. Macbeth na stronie. Jeśli chcę, los mój, abym królem został, bez mej pomocy los zrobi mnie królem. Banko. Zaszczyt dla niego, jak nowa jest odzież. Czasu jej trzeba, by przylgła do ciała. Macbeth na stronie. Niech co chce będzie. Czas i sposobności, burz najgroźniejsze, znoszą przeciwności. Banko. Macbecie, na twe czekamy rozkazy. Macbeth, przebaczcie proszę, ale mózg mój ciężki. Dręczyły sprawy dawno zapomniane. Wasze usługi wciągnąłem do księgi, w której codziennie jedną czytam kartę. Idźmy do króla. Myśl o tym, co zaszło. Przy wolnej chwili, po dobrej rozwadze, otworzym sobie naszych serc tajniki. Banko. Chętnie. Macbeth. Tymczasem dość na tym. Idziemy. Wychodzą. Scena czwarta. Forest. Sala w pałacu. Przy odgłosie trąb wchodzą. Król Duncan. Malcolm. Donalbane. Lennox. Służba. Król Duncan. Czy egzekucja kawdora spełniona? Czy komisarze nasi powrócili? Malcolm. Jeszcze nie królu, lecz miałem sposobność rozmawiać chwilę z świadkiem jego śmierci. Na rusztowaniu zdradę swoją wyznał, otwe królewskie błagał przebaczenie, swój żal serdeczny za zbrodnię objawił. Nic piękniejszego nie miał w swoim życiu, jak chwila, w której z życiem się tym żegnał. Umarł jak człowiek, co umrzeć się uczył. Skarb swój najdroższy. Oddał obojętnie, jak liche cacko. Król Duncan. O nie, nie ma sztuki zdolnej na twarzy tajnie myśli czytać. Ja w nim zupełną ufność pokładałem. Wchodzą Macbeth, Banko, Ros i Angus. Dzielne kuzynie, grzech mej niewdzięczności na duszy mojej niby kamień ciężał. Tak się wysoko wzbiły twe zasługi, że ich doścignąć nigdy nie wydoła najszybsze skrzydło monarszej nagrody. Jakżbym pragnął, abyś mniej zadłużył, aby zapłata moja i ma wdzięczność mogły dorównać wszystkiemu, com dłużny. Teraz mi tylko wyznanie zostało, że na me długi skarbów mych za mało. Macbeth. Wierność ma królu i me posłuszeństwo same się płacą, gdy ci mogą służyć. Twa rzecz przyjmować nasze powinności, a powinności nasze są dla tronu i dla królestwa jak dzieci i sługi. Gdy robią wszystko, co zdolne się zrobić dla twojej miłości i dla twojej chwały, tylko należny pełnią obowiązek. Król Duncan Witaj nam tutaj! Zacząłem się szczepić, dołożę pracy, byś z czasem zakwitnął. Szlachetny banko i twoje zasługi również są wielkie. Świat się o nich dowie. Pozwól do moich przycisnąć cię piersi. Banko, jeśli tam wzrosnę, żniwo jest dla ciebie. Król Duncan, przepełniająca moje serce radość, chce teraz w kroplach smutku się utaić. Synowie, krewni i wy, dostojnicy, najbliżej berła mego postawieni. Wiedzcie, że myślą naszą tron zostawić Pierworodnemu memu Malcolmowi Dziś go mianuję księciem Cumberlandu Lecz niesamotny ten zostanie honor Na każdej bowiem zasłudze Jak gwiazdy mojej wdzięczności oznaki zaświecą Teraz, MacBecie, śpieszmy do Inverness Przyjaźni naszej silnej ścisnąć węzeł Macbeth Każda godzina jest dla mnie straconą której nie mogę służbie Twej poświęcić. Sam będę posłem Twojego przybycia. Sam serce żony wieściom Tą pocieszę. A teraz składam pokorne me służby. Król Duncan. Zacny Kawdorze. Macbeth. Na stronie. Książę Cumberlandu. Ten kamień, który zawala mi drogę, przeskoczyć muszę, jeśli upaść nie chcę przymrużcie gwiazdy ogniste źrenice na czarne duszy mojej tajemnice niechaj mej ręki oko nie widzi niech się czyn spełni którym wzrok się brzydzi król duncan tak jest mój banko wielka jego dzielność jego pochwała jest moim pokarmem jest mym bankietem śpieszmy teraz za nim już nas troskliwość jego wyprzedziła aby uprzejme dać nam powitanie, nieporównanym Macbeth jest kuzynem. Wychodzą przy odgłosie trąb. Scena piąta. Inverness. Sala w zamku Macbeta. Wchodzi Lady Macbeth, czytając list. Lady Macbeth czyta: Spotkały mnie w dniu zwycięstwa, a bieg wypadków przekonał mnie, że więcej w nich jest niż śmiertelna wiedza. Gdy pałałem rządzą pytania się o więcej, rozpłynęły się w powietrzu i zniknęły. Stałem jeszcze zachwycony cudownym zjawiskiem, gdy przybyli posłańcy od króla i pozdrowili mnie danym Kawdoru. Tytuł, którym przed chwilą powitały mnie siostry przeznaczeń, odraczając mnie od przyszłości przepowiedniom. Przyszły witaj królu! Uznałem za stosowne przesłać ci tę wiadomość. Najdroższa towarzyszko mojej wielkości, abyś nie straciła należnej ci cząstki wesela nieświadomościom, jaka przyobiecana ci jest wielkość. Zachowaj to w twoim sercu i bądź mi zdrowa. Jesteś już danym Glamis i Gawdoru i tym zostaniesz, co ci obiecane. Tylko, że twojej lękam się natury. Zbyt jest tkliwości ludzkiej pełna mleka. Aby najkrótszą pogoniła drogą. Być wielkim chciałbyś, ambicje masz w sercu, ale ci słabość stoi na przeszkodzie. Chcesz zajść wysoko, ale chcesz uczciwie, nie chcesz szachrować, a wygrać chcesz grzesznie. To, czego pragniesz, woła ci glamisie. To zrobić musisz, jeśli chcesz mnie posiąść, a czego raczej wykonać się lękasz. Niż żebyś pragnął, aby się nie stało. Spiesz się, przybywaj, abym mego ducha w twe uszy wlała, moich słów potęgą zdołała wszystkie zażegnać zawady, które od złotej dzielą cię obręczy, twojemu czołu zda się obiecanej wolą przeznaczeń i nadprzyrodzonych potęg pomocą. Wchodzi sługa. Co za wieść przynosisz? Sługa. Dziś wieczór, pani, król tutaj przybywa Lady Macbeth, czyś rozum stracił? Czy pan twój z nim nie jest? Gdyby tak było, przysłałaby wiadomość przygotowania nakazał należne. Sługa, wierzaj mi, pani, nasz Dan niedaleko. Jeden go sługa na chwilę wyprzedził, a bez tchu prawie i na pół umarły, ledwo potrafił spełnić swe poselstwo. Lady Macbeth Idź go pokrzepić, wielkie przyniósł wieści. Sługa wychodzi. Kruk nawet ochrypu, który pod meblanki kracze fatalne przybycie dunkana. Duchy morderczych towarzysze myśli, do mnie tu. Duszę moją odnieście, a najczarniejszym jadem okrucieństwa od stóp do głowy napełncie mnie całą. Krew moją zgęśćcie. Zamknijcie szczeliny, którymi wkraść by mogła się zgryzota, by żadnych ludzkich uczuć na wiedzenie, mym nie zachwiało okrutnym zamiarem, nie rozdzieliło myśli od spełnienia. Wejdźcie w pierś moją, mleko wrzuć przemięcie, morderstwa duchy, gdziekolwiek w przestrzeniach czatuje wasza istność niewidoma, na złe natury. Przybądź, nocy ciemna, w najgęstsze dymy, piekła owinięta, by nóż nie dojrzał rany, którą zada, by przez zasłonę nie przejrzało niebo, nie zawołało stój, stój. Wchodzi Macbeth, wielki glamis, szlachetny kawdor, a większy od obu, przez pozdrowienie trzecie niespełnione. List twój mnie uniósł za teraźniejszości ciemne granice I w chwili obecnej już czuję przyszłość Macbeth Duncan, droga żono, dziś tu przybywa Lady Macbeth A kiedy odejdzie? Macbeth Jutro, jak myśli? Lady Macbeth Nigdy tego jutra słońce nie ujrzy Twoje oblicze jest podobne księdze Treść, której dziwną czytać mogą ludzie. By świat oszukać, bądź jak świat jest cały, nieś pozdrowienie w oku, ręce, ustach i niewinnego miej pozory kwiatka, ale bądź wężem, co się pod nim kryje. Ten, co przybywa, znajdzie tu przyjęcie, lecz wielką nocy tej sprawę mnie zostaw. Która na wszystkie dnie, potem i noce całej nas robi ziemi tej panami. Macbeth, pomówim o tym. Lady Macbeth, wypogódź spojrzenia. Trwogę ten zdradza, co oblicze zmienia. Mnie zostaw resztę. Wychodzą. Scena szósta. Inverness. Przed zamkiem. Oboje. Domownicy Macbeta stoją zebrani pod bramą. Wchodzą. Duncan Malcolm Donald Bane Banco Lennox Macduff Ross Angus Służba Król Duncan. Zamek ten w pięknej leży okolicy, łagodny wietrzyk słodkim swoim tchnieniem wdzięcznie przenika zachwycone zmysły. Banco i ten gość lata, kościołów mieszkanka. Jaskółka świadczy miłą obecnością, że oddech niebios przynosi tu wonie. Na każdym fryzie, każdym kapitelu, każdej wystawie, byle jakim kątku, ptak ten zawiesił płodną swą kolebkę. Zauważyłem, że tam, gdzie jaskółka swe gniazdo lepi, czyste jest powietrze. Wchodzi lady Macbeth, król Duncan. Patrz, patrz! Dostojna nasza gospodyni, choć miłość, która w trop za nami leci, dręczy nas nieraz, wdzięczność za nią mamy. Zawsze to miłość, to uczy cię, pani, że powinnością twą Boga jest prosić, by nam zapłacił za wszystkie kłopoty, które ci daję. Lady Macbeth, wszystkie nasze służby... Choć dwa kroć, choćby cztery kroć zwiększone, lichą są pracą za wielkie honory, którymi dom nasz raczyłeś obsypać. Za wszystkie dawne i nowe zaszczyty dom nasz się zmieni, królu na kaplicę, w której się modlić będziemy za ciebie. Król Duncan, gdzie Danka w Doru? Pędziliśmy za nim, chcąc sami donieść o jego przybyciu. Lepszy zeń jeździec, wierna jego miłość była ostrogą, która mu pomogła, że nas wyprzedził i przed nami stanął. Szlachetna, piękna gospodyni nasza, na tę noc gośćmi twoimi jesteśmy. Lady Macbeth, sługi twe królu, swój dom, swoje mienie i siebie samych mają jak depozyt. Gotowi zawsze na pierwszy twój rozkaz. Rachunek złożyć i własność twą zwrócić. Król Dungan, daj mi twą rękę, pani, racz prowadzić do gospodarza. Kochamy go z serca. Nigdy go nasza nie opuści łaska. Więc idźmy, proszę piękna gospodyni. Wychodzą. Scena siódma: Inverness, sala w zamku. Oboje i pochodnie. Przechodzą scenę. Krojczy I tłum sług z półmiskami. Wchodzi Macbeth. Macbeth, gdyby z uczynkiem skończyło się wszystko, byłoby dobrze czyn wykonać spiesznie, gdyby morderstwo, swe niszcząc następstwa, pomyślność, śmiercią jego nam złowiło, gdyby wszystkiego ten cios był tu końcem, choćby tu tylko, tu, na tym wybrzeżu ziemskiego życia. Bez trwogi bym przyjął wszystko, co może za grobem mnie czekać. Lecz w takich sprawach zawsze tu sąd mamy. Krwawa nauka, przez nas samych dana, na mistrza swego odwraca się zgubę. Bezstronną dłonią sprawiedliwość zbliża zatruty przez nas kielich do ust naszych. Nad nim tu dzisiaj podwójna straż czuwa naprzód jak krewny jego i poddany dwa mam powody wzdrykać się przed czynem potem jak jego gospodarz winienem drzwi jego izby przed mordercą zamknąć nie sam na głowę jego nóż podnosić a potem duncan tak łagodnie władał na tronie swoim posadził cnót tyle że wszystkie jakby chór świętych aniołów Głosem od trąby grzmotu potężniejszym przeciw tej czarnej odezwą się zbrodni. Litość jak nagie, nowo narodzone na skrzydłach burzy lecące niemowlę lub jak niebieski posłaniec, cherubin na niewidomym powietrznym rumaku. W każde by oko czyn dmuchała krwawy i w łez potoku zatopiła wichry. Jedyną moich zamiarów ostrogą moja ambicja, własną pochopnością za szranki celów swych przeskakująca. Wchodzi Lady Macbeth. Co tam? Lady Macbeth, już prawie skończył swą wieczerzę. Czemu tak nagle izbę opuściłeś? Macbeth, czy pytał o mnie? Lady Macbeth, czy nie wiesz, że pytał? Macbeth. Dalszego kroku w sprawie tej nie zrobim. Tyle niedawno zlał na mnie honorów, na złotą chwałę u ludzi zarobił. Chciałbym ją w całej dziś świetności nosić, a nie tak prędko z pogardą odrzucać. Lady Macbeth, alboż pijaną była ta nadzieja, w którą się ubrał, czyli spadła dotąd, a rozbudzona blednieje z przestrachu na myśl, tak skrzętnie wprzód pielęgnowaną, tak samo odtąd miłość twoją cenie. Czyliż się lękasz w Twoim być uczynku i rezolucji, czym jesteś w Twojej rządzy? Chcesz mieć co krasą zdaje ci się życia? A razem w własnym uznaniu być tchórzem, zachciałbym w pogoń wysyłać, lecz nie śmiem, jak kot w przysłowiu. Macbeth, o cicho! Skończ, proszę! Śmiem wszystko zrobić, co mężom przystoi. A kto śmie więcej, ten nie jest człowiekiem. Lady Macbeth, jakież to bydle było ci podnietą, żeś mi się z twoim otworzył zamiarem? Gdyś śmiał to zrobić, wtedy byłeś mężem, bądź więcej, niżli byłeś, będziesz razem i więcej mężem. Nie ci czas, nie miejsce sprzyjały onigi, sam chciałeś je stworzyć, dziś przyszły same. A ty serce tracisz? Karmiłam dzieci i wiem, jak jest drogie przy matki łonie wiszące niemowlę. A przecie gdy się uśmiechało do mnie, pierś bym wyrwała z dziąsł jego bezzębnych, a mózgiem jego rozbryzgałabym kamień, gdybym przysięgła tak jak ty przysiągłeś. Macbeth, gdy się nie uda, zamiar. Lady Macbeth, to nie uda. Dośrubuj męstwo do ostatnich gwintów A rzecz się uda Skoro Duncan zaśnie Męcząca podróż sen mu ześle łatwy Dwóch jego dworzan tak winem upoje Że pamięć wszelka ta mózgu strażnica W dym się ulotni Siedlisko rozumu w alembik przejdzie Kiedy w śnie zwierzęcym Jak gdyby śmierć natura ich legnie Czegoż z Duncanem nie potrafim zrobić? Trudnoż nam będzie napijanych pijanych dworzan naszego dzieła całą zwalić winę? Macbeth. Ruć tylko synów. Twój hart nieugięty mężów jedynie powinien kształtować. Naszemu słowu czyż świat nie uwierzy, gdy krwią poborczym izby jego stróżów do czynu własnej broni ich użyjem, że to ich sprawa? Lady Macbeth. Kto by się odważył inaczej myśleć, gdy krzyki usłyszy boleści naszej nad na śmiercią? Macbeth, postanowiłem. Do strasznego czynu przywołam wszystkie duszy mej potęgi. Idźmy pozorem pięknym zwodzić gości, serc kłamstwo ukryć w twarzy kłamliwości. Wychodzą. Akty drugi, scena pierwsza. Inverness. Dziedziniec zamkowy. Wchodzą: Banko, fleance przed nimi sługa z pochodnią. Banko. Jak noc daleko fleance już księżyc się schował, lecz nie słyszałem bijącej godziny. Banko. Księżyc zachodzi dziś koło północy fleance lecz ja bym myślał, ojcze, że jest później. Banko, weź miecz mój niebo, myślę, przez oszczędność wszystkie swe lampy zgasiło. I to weź. Senność, jak ołów, cięży mi na oczach, a spać bym nie chciał. Litosne potęgi, brońcie mnie, proszę, od myśli przeklętych, którym natura we śnie daje przystęp. Daj mi miecz. Wchodzi Macbeth i sługa z pochodnią. Kto tam? Macbeth, przyjaciel. Banko, co panie? Jeszcze nie w łóżku? Król spać się położył. Dziś był nadzwyczaj dobrego humoru. Sługom twym drogie rozdał podarunki, a ten diament twej posyła żonie, najuprzejmniejszej swojej gospodyni. Pełny radości, wszedł do swojej komnaty. Macbeth, gościnność nasza nieprzygotowana była koniecznych niedostatków sługom, a chęciom naszym nie mogła wystarczyć. Banko, wszystko jest dobrze. Miałem sen tej nocy o trzech przeznaczeń siostrach. Co do ciebie. Słowa ich trochę zawierały prawdy. Macbeth, nie myślę o nich. Później jednakowo, jeśli sposobna nadarzy się pora, chciałbym słów kilka w sprawie tej powiedzieć, gdybyś mnie zechciał słuchać. Banko, każdej chwili. Macbeth, gdy me podzielisz zdanie, a czas przyjdzie, rzecz by ci mogła przysporzyć honoru. Banko, bylem nic z tego, co mam, nie uronił. Pragnąc przysporzyć, byłem mógł zachować sumienie czyste i wiarę bez skazy, posłucham rady. Macbeth, tymczasem, dobranoc, banko, dzięki, racz przyjąć wzajemne życzenie. Wychodzi. Macbeth, idź, powiedz pani, że skoro gotowy będzie mój napój, niech mi da znać dzwonkiem. Wychodzi sługa. Czy to jest sztylet, co przede mną błyszczy? Zwrócony do mej dłoni rękojeścią: Przyjdź, niech cię chwycę, chociaż cię nie trzymam, ciągle cię widzę. O widmo fatalne czy dotykaniu nie jesteś przystępny tak jak widzeniu? Lub czy jesteś tylko sztyletem myśli, łudnym zjawiskiem, rozpalonego mózgu czym stworzeniem? Widzę cię jednak w dotykalnym kształcie jak sztylet, który z pochwytej wyciągam. Ty drogę, którą miałem iść, wskazujesz tam, gdziem miał użyć takiego narzędzia. Oczy me innych zmysłów są igraszką, lub mi od wszystkich innych służą wierniej. Ciągle cię widzę na twej rękojeści i twym brzeszczocie widzę krwi kropelki, których przed chwilą jeszcze tam nie było. Wszystko to mara, krwawe przedsięwzięcie takie mym oczom przedstawia widziadła. Teraz pół świata zdaje się umarło, sen pod firanką dręczą złe marzenia, hekacie składa guślarka ofiary, a mord wychudły, zbudzony przez wilka, swojego stróża, co przeciągłym wyciem hasło mu daje, do swojego celu jak duch się skrada, krokiem Tarkwiniusza gwałt knującego. Ziemia nieruchoma, nie patrz gdzie zmierzam, stąpań mych nie słuchaj. Bytwe kamienie nawet nie zdradziły, gdziem jest, gdzie idę, nie odarły czasu z tej groźnej ciszy, co mu tak przystoi. On żyje jeszcze, a ja tylko grożę chłodem słów moich ogień czynu mrożę. Słychać dzwonek, to znak mój. Idę. Dzwonek nam nie woła. Niech dzwon ten królu, twych snów nie przerywa. On cię do piekła lub do raju wzywa. Wychodzi. Scena druga tamże wchodzi Lady Macbeth. Lady Macbeth mnie to ośmiela, co ich upoiło, a co ich gasi, mnie ognia dodaje. Cicho! co słyszę? ha! to puszczyk woła złowróżbnym głosem fatalne dobranoc. Teraz czyn spełnia. Drzwi stoją otworem. Dworzanie chrapiąc, szydzą z powinności, bo tak ich napój zaprawiłam dzielnie, że śmierć z naturą spiera się, czy żyją, czy umarli. Macbeth za sceną. Kto tam? Co tam? Hola! Lady Macbeth. Przebóg! Drżę cała, by się nie zbudzili. Rzecz niespełniona. Zamiar nieuczynek zgubą jest naszą. Cicho! Ich sztylety tak położyłam, że nie mógł ich chybić. Gdyby tak we śnie do mojego ojca nie był podobny, ja bym rzecz spełniła. Mój mąż! Wchodzi Macbeth. Macbeth. Spełniłem. Nie słyszałaś krzyku? Lady Macbeth. Hukania sowy i świerszczu w ćwierkanie. Czy nie mówiłeś? Macbeth. Kiedy? Lady Macbeth. Teraz. Macbeth. Schodząc? Lady Macbeth, tak jest, Macbeth, słuchajmy. Ktoś pi w drugiej izbie? Lady Macbeth, Donalbain, Macbeth, patrząc na swoje ręce. Jakże bolesny to widok! Lady Macbeth, szaleństwem mówić: Bolesny to widok! Macbeth, z dwóch jego stróżów, jeden śmiał się we śnie, drugi Mord wrzasnął, zbudzili się wzajem. Milcząc słuchałem, mruknęli modlitwę i znów usnęli. Lady Macbeth, los ich nierozdzielny. Macbeth, jeden zawołał: Błogosław nam Boże! A drugi: Amen. Jakby mnie widzieli z tą kata ręką. Słuchając ich trwogi, do ich Błogosław nam Boże nie mogłem Amen dorzucić. Lady Macbeth, nie myśl o tym dłużej. Macbeth, lecz czemu amen wymówić nie mogłem? Błogosławieństwa tak potrzebowałem, a przecie amen uwięzło mi w gardle. Lady Macbeth, o takich sprawach myśleć tak nie trzeba. Myśl taka zdolna odebrać nam rozum. Macbeth, zda się, żem słyszał głos. Nie zaśniesz więcej. Macbeth sen zabił. Sen niewinny. Sen, co rozplata trosk z wikłanym motek. Śmierć dnia każdego. Ciężkiej pracy kąpiel. Ożywczy balsam utrapionej myśli. Wielkiej natury drugie ludziom danie. Przysmak najlepszy biesiady żywota. Lady Macbeth. Co chcesz powiedzieć? Macbeth ciągle do mnie woła. Wszędzie głos słyszę. Już nie uśniesz więcej. Glamis sen zabił, i dlatego Kawdor nie uśnie więcej. Macbeth spać nie będzie. Lady Macbeth, któż to tak woła? Co dostojny danie, do tegoż stopnia hard duszy osłabiasz, że słuchasz mózgu chorego potrzeptów? Weź trochę wody i idź z twojej dłoni, omyj to szpetne świadectwo co prędzej. Po co przynosiłeś stamtąd te sztylety? Tam być powinny. Odnieś je na miejsce, a śpiących dworzan krwią pomasz oblicza. Macbeth, nie. Tam nie wrócę. I myśleć się lękam o tym, com zrobił, a znów spojrzeć na to nie mam odwagi. Lady Macbeth, mężu słabej woli, daj mi sztylety. Śpiący i umarli są jak obrazy. Dziecko tylko straszy czart malowany. Jeśli krew mnie zaschła, Sług jego śpiących twarze nią po złoce, bo na nich musim zwalić podejrzenie. Wychodzi. Stukanie za sceną. Macbeth. Kto to być może? Co się ze mną stało, że lada szelest trwogą mnie przeraża? Co to za ręka? Oczy mi wydziera! Czy wszystkie morza wielkiego Neptuna krew tę z mej ręki obmyć będą w stanie? Ach nie! Ta ręka raczej swą purpurą mórz nieskończonych wody poczerwieni, zielone prądy w krwiste zmieni fale. Wchodzi lady Macbeth. Lady Macbeth, i moje ręce mają twoich farbę. Lecz bym się wstydu pokryła rumieńcem, gdyby me serce było równie białe. Stukanie. Do południowej bramy ktoś tam stuka. Czas już do naszej schronić się komnaty. Czyn nasz omyje kilka wody kropli. Patrz, jak rzecz łatwa. Widzę, że cię męstwo odbiegło w drodze. Słuchaj. Znów stukanie. Stukanie. Weź nocną szatę, aby nie poznano, żeśmy czuwali, jeśli nas wywoła konieczność jaka. W twoich tylko myślach nie gub się marnie. Macbeth. Wiedzieć, co zrobiłem. Byłoby lepiej nie wiedzieć, że jestem. Stukanie. Obudź więc twoim stukaniem dunkana. Gdybyś obudził. Wychodzą. Scena trzecia. Tamże. Wchodzi odźwierny. Stukanie za sceną. Odźwierny. To mi się nazywa stukanie. Gdyby człowiek był odźwiernym piekielnej bramy, dobrze by musiał obracać kluczem. Stukanie. Stuk, stuk, stuk. Kto tam w imię Belzebuba? To dzierżawca, który się powiesił, widząc, że będzie urodzaj. Przybywasz w samą porę. Zaopatrz się tylko w serwety, bo weźmiesz tu za to na dobre poty. Stukanie. Stuk, stuk, stuk. Kto tam w imię drugiego diabła? Nauczciwość. To kazuista. Gotów przysiąc na obie ważki przeciw każdej ważce, który się niemało zdrad dopuścił przez miłość Boga. Ale nie mógł dwuznacznikiem wcisnąć się do nieba. O, wejdź, kazuisto. Stukanie. Stuk, stuk, stuk. Kto tam? A to przychodzi angielski krawiec zaskradzione sukno z francuskich spodni. Wejdź, panie krawcze, nie trudno ci tu będzie zagrzać duszę do twojego żelazka. Stukanie, stuk, stuk. Ani chwili spoczynku. Kto tam? Ale tu za zimno trochę na piekło. Nie chcę być dłużej diabelskim odźwiernym. Miałem zamiar wpuścić tu z każdej profesji jednego, co pędzi kwiecisną drogą na wieczne sobudki. Stukanie. Zaraz, zaraz! A proszę nie zapominać o odźwiernym. Otwiera bramę. Wchodzą MacDuff i Lennox. Magdaw. Czyś spać tak późno poszedł, przyjacielu, żeś wstał tak późno? Odźwierny: Prawda, panie żeśmy pili, aż drugi kur zapiał, a trunek, panie, wielkim jest sprawcą trzech rzeczy. Magdaw, Jakich to trzech rzeczy mianowicie sprawcą jest trunek? Odźwierny. Czerwonego nosa, panie, snu i wody. Wszeteczeństwo, panie, trunek sprawia i nie sprawia. Daje chętkę, ale odbiera możność. Tak więc, panie, można by nazwać trunek dwulicznikiem wszeteczeństwa. Stwarza je i niszczy. Budzi je i odpędza. Zachęca i odstrasza. Woła do gotowości i zdradza. Na domiar duży jest snem dwulicznym, a zadawszy mu kłamstwo, opuszcza je. Magdaw. Myślę, że trunek zadał ci do kłamstwo tej nocy. Odzwierny. Tak jest, panie. Przez samo gardło, ale zapłaciłem mu za to. I zdaje mi się, że byłem za silny dla niego. Bo choć mnie zwalił z nóg na chwilę, potrafiłem się go pozbyć. Magdaw, czy pan twój wstał już? Naszego stukanie zbudziło widzę, bo o to nadchodzi. Wchodzi Macbeth. Lenox. Dzień dobry, panie. Macbeth. Dzień dobry wam obu. Magdaw. Dostojny panie... Czy król już się zbudził? Macbeth. Jeszcze nie. MacDaw. Rano kazał mi się stawić. Boję się, żebym nie przybył za późno. Macbeth. Więc cię do jego izby poprowadzę. MacDaw. Wiem, że to miły jest dla ciebie kłopot, choć zawsze kłopot. Macbeth. Praca, którą lubim, leczy swój kłopot. To drzwi jego izby. MacDaw. Wejść się odważę. To moja powinność. Wychodzi. Lennox. Czy król odjeżdża dziś? Macbeth. Tak zapowiedział. Lennox. Noc była straszna, gdzieśmy nocowali. Wiatr zwalił komin, a jak powiadają, w powietrzu straszne słychać było jęki, krzyki, konania i głosy prorocze. Groźnym akcentem zapowiadające łuny pożarów i zamęt wypadków świeżo wylęgłych na dni naszych klęskę noc całą puszczyk hukał przeraźliwie i ziemia nawet drżeć miała w przestrachu macbeth noc była straszna lenox młoda moja pamięć nie przypomina sobie równych dziwów wchodzi macduff Magdaw o zgrozo o zgrozo ani cię potrafi język wysłowić ani serce pojąć macbeth i lenox co się więc stało? Magdaf swego arcydzieła zamęt dokonał, Kościół namaszczony, Mord świętokracki strzaskał i z świątyni żywota lampę wykradł gorejącą. Macbeth, co mówisz, życie? Lennox, mówisz, króla życie? Magdaf, wejdźcie do izby, tam wasze źrenice, widok gorgony nowej niech oślepi, nie wymagajcie słów więcej ode mnie. Patrzcie, a potem mówcie sami. Wychodzą Macbeth i Lennox. Wstańcie! Zbudźcie się! Wstańcie! Na gwałt bijcie w dzwony! Morderstwo! Zdrada! Banko! Donalbeinie! Malkolmie! Wstańcie! Śmierci wizerunek sen otrząśnijcie! Na śmierć patrzcie samą! Wstańcie! Zobaczcie sądnego dnia obraz! Malkolmie, banko, jak z grobu powstancie, Jak umarłych duchy się przybliżcie, Aby tak wielkiej przypatrzyć się grozie, uderzcie w dzwony. Lady Macbeth, i cóż to się stało? Że jakby trąby przeraźliwej hasło całego domu śpiących tu zwołuje: Mów, mów! O pani, czułe twoje serce nie jest do takiej stworzone boleści. Kobiety ucho takie słowo rzucić, jest to ją zabić. Wchodzi banko. O banko, o banko, nasz król zabity. Lady Macbeth. Przebóg w naszym domu. Banko. Gdzie bądź czyn straszny, o drogi Magdafie. Odwołaj słowo, powiedz, że zmyślone. Wchodzą Macbeth i Lennox. Macbeth. Czemu godziną w przód nie umarłem? Umarłbym szczęsny. Od tej bowiem chwili świat ten śmiertelny stracił co poważne. Wszystko jest tylko fraszką. Sława, łaska, wszystko umarło. Wszystko życia, wino wytyczone. W tej ciemnej piwnicy tylko się nad dnie męty pozostały. Wchodzą Malcolm i Donalbein. Donalbein. Co się stało? Macbeth. Stało się nieszczęście którem najciężej na serce Twe spadnie. Krwi źródło twoje stanęło i wyschło. Magdaw, król, a Twój ojciec jest zamordowany. Malcolm, o, a przez kogo? Lenox, o ile się zdaje, sprawcami czynu jego szambelani, twarze i ręce były pokrwawione jak ich sztylety, któreśmy znaleźli na ich wezgłowiach jeszcze nie otarte. To wzrok ich widział, dziki, obłąkany, nie chciałby życia straży ich powierzyć. Macbeth, jednak żałuje, że wściekłości szale obu zabiłem. Macbeth, któż w osłupieniu roztropność zachował, miarę wśród szału? Kto razem był wierny i obojętny? To nadludzkie siły. Miłości mojej gwałtowne popędy zimnej rozwagi prześcignęły Radę. Tam leżał Duncan, srebrną jego skórę, krwi jego złotej otaczały pasy. Otwarte rany, jak wyłom natury, dawały wejście niszczącej ruinie. Tam znów mordercy, naznaczeni barwą swego rzemiosła, a przy nich sztylety, jak w szpetnej pochwie, w zsiadłej krwi schowane. Któż by z miłością, przepełnionym sercem... Z odwagą w sercu potrafił się wstrzymać, żeby miłości swej nie dowieść czynem? Lady Macbeth. Ratujcie! Mdleje! Macduff. Dajcie pomoc, pani! Malcolm. Czemu milczące nasze są języki, gdy nas dotyczy sprawa ta najbliżej? Donald Bain. Jak mówić, kiedy nasze przeznaczenie w nieznanej jamie czatuje ukryte? Może z zasadzki lada chwila wypaść, może nas porwać, uchodźmy stąd raczej. Nie są dojrzałe dotychczas łzy nasze. Malcolm, oboleść nasza do czynu niezdolna. Banko, ratujcie paniom. Wynoszą Lady Macbeth. Kiedy naszą nagość od zimnych wiatru osłonim powiewów, zbierzmy się razem, aby czyn ten krwawy bliżej wybadać. Bo w obecnej chwili miotają nami trwoga i niepewność Życiem w boga potężnej prawicy Pod jego pieczą wystąpię do boju Przeciw nieznanym jeszcze uroszczeniom zbrodni i zdrady Magdaw. Ja także Wszyscy My wszyscy Macbeth, W męską gotowość śpiesznie się uzbrójmy Zbierzmy się potem w wielkiej sali Wszyscy Zgoda! Wychodzą wszyscy. Prócz Malcolma i Donald Baina. Malcolm. Co myślisz czynić? Nie łączymy się z nimi. Przybrać pozory udanego żalu łatwą jest sztuką dla fałszywych ludzi. Śpieszę do Anglii. Donald Bain. A ja do Irlandii. Los rozdzielony ustrzeże nas łatwiej. W ludzkich uśmiechach widzę tu sztylety. A krwią najbliższy, najkrwawszy jest dla nas. Malcolm. Ciśnięta strzała nie upadła jeszcze, nie stać na celu dla nas najbezpieczniej, więc na koni. Bądźmy skąpi w pożegnaniach, uchodźmy tylko. Wolno tam uciekać, gdzie niepodobna miłosierdzia czekać. Wychodzi. Scena czwarta. Przed zamkiem wchodzą Ros i Starzec. Starzec, lat siedemdziesiąt dobrze zapamiętam, z ich ciągu straszne widziałem godziny i sprawy dziwne, ale przy tej nocy fraszką są wszystkie minione wspomnienia. Ros, ach dobry ojcze, widzisz, że niebiosa, jakby człowieka pomieszane czynem, grożą swym gniewem krwawej jego scenie. Wedle zegaru to dzień. Ciemność przecie dnia lampę swoim zasłoniła kirem. Nocyż to przemoc, albo dnia wstydliwość, że cień osłonił ziemi tej oblicze, które blask żywy powinien całować? Starzec: Jak ten czyn wszystko naturze przeciwne, w ostatni wtorek sokół w dumnym locie padł pod szponami sowy myszołówki. ROS. Dunka na konie. Rzeczy dziwna, lecz pewna. Piękne i silne, swej ozdoba rasy. Zdziczały nagle, swej wypadły stajni. Głuche na rozkaz, jakby chciały wojnę z rodem wieść ludzkim. Starzec. Mówią, że się gryzły. ROS. Sam to widziałem. Na mych uczy zdziwienie. Wchodzi Magdaw. Lecz otóż Magdaw, cóż się dzieje w świecie? Magdaw. Alboż nie widzisz, Ros. Czyli już odkryto kto sprawcą tego najkrwawszego czynu. Magdaw, ci, których Macbeth własną zabił ręką. Ros. Przebóg! i czegóż mogli się spodziewać? Magdaw. Byli kupieni. Malcolm i Donalbain, synowie króla, uciekli oba dwa. Na nich też czynu spada podejrzenie. Ros wszystko potworne. Łakoma ambicjo, pożerasz sama życia Twego środki, więc teraz ile wnioskować się godzi? Królewska godność spadnie na Macbetha. Magdaw, już ogłoszony na koronowanie, do Sconę wyruszył. Ros, adunkana ciało? Magdaw, do świętych grobów, Kolmskil wysłane, gdzie przodków jego spoczywają kości. Ros, czy do scone jedziesz? Magdaw. Nie. Do Fifę, kuzynie. Ros. Moim zamiarem jest do scone się udać. Magdaw. Bodaj tam wszystko dobrze się skończyło, by w nowych szatach gorzej nam nie było. Ros. Żegnam cię, ojcze. Starzec. Niech cię Bóg prowadzi, jak wszystkich, którzy przemienić by chcieli co złe na dobre wrogów w przyjacieli. Wychodzą. Akt trzeci. Scena pierwsza. Forest. Sala w pałacu, wchodzi banko. Banko. Masz teraz wszystko: Tron, Kawdor i Glamis, jak ci przeznaczeń siostry obiecały. Lękam się, żebyś najszpetniejszych środków do osiągnięcia celów tych nie użył. Lecz powiedziano, że tron nie zostanie przy Twoim potomstwie że ja będę szczepem i ojcem królów długiego szeregu. Jeżeli prawda z ich ust może płynąć, jak się na tobie, Macbethie, sprawdziło, czemu co było dla ciebie proroctwem nie ma być także proroctwem i dla mnie, nie ma do góry podnieść mych nadziei, dość tego, cicho! Przy odgłosie trąb wchodzą Macbeth jako król, Lady Macbeth jako królowa, Lennox... Ros. Panowie, panie i służba. Macbeth, to nasz gość najdroższy. Lady Macbeth, zapomnieć o nim byłoby obedrzeć z pierwszej ozdoby wielkie nasze święto. Macbeth, dziś uroczystą wydaje wieczerze i proszę, abyś gościem mył być zechciał. Banko. Racz rozkazywać, najjaśniejszy panie dowoli twojej moje posłuszeństwo na zawsze wiąże węzeł niezerwany macbeth czy po południu masz jechać gdzie konno banko tak jest mój królu macbeth gdyby nie to chciałem twojego zdania na dzisiejszej radzie zasięgnąć panie zawsze bowiem było mądrości pełne a w skutkach szczęśliwe ale odłożym sprawę tę do jutra jakże daleko chcesz jechać banko jak sądzę Podróż zabierze czas mój do wieczerzy. Jeśli mój rumak kroku nie przyspieszy, będę zmuszony od nocy pożyczyć jakich dwie godzin. Macbeth. Raz jeszcze powtarzam, tylko się nie spóźni na ucztę. Banko. Nie, królu. Macbeth. Słyszę, że krewni moi krwią zbroczeni chronią się teraz w Anglii i Irlandii. Żeby nie wyznać swego ojcobójstwa, dziwne powieści swym prawiom słuchaczom. Lecz jutro o tym, a przy sposobności w innej też sprawie, zasięgam twej rady. Więc na koni żegnam do twego powrotu. Czy i fleance jedzie z tobą? Banko. Tak jest, panie. A czas spóźniony, śpieszyć się nam radzi. Macbeth. Życzę wam koni szybkich, pewnonogich. A ich grzbietowi obu polecając, żegnam was. Wychodzi banko. Każdy jest teraz panem swego czasu. Do siódmej wieczór, żeby towarzystwo tym milsze było dla nas przy wieczerzy. Kilka tych godzin poprzedzim samotnie. Tymczasem Bogu wszystkich was polecam. Wychodzą lady Macbeth, panowie, panie i tak dalej. Słuchaj, czy ludzie ci są już gotowi? Sługa. U bram pałacu na rozkaz czekają. Macbeth, więc ich przyprowadź. Wychodzi sługa. Być królem jest niczym, jeśli nie mogę być królem bezpiecznie. Ten banko serce trwogą mi napełnia. W królewskiej jego duszy to panuje, co bojaśnie rodzi. Śmiały jest na wszystko, a przy swej myśli, harcie nieugiętym posiada mądrość, która męstwo jego bezpieczną drogą do celu prowadzi. On jeden tylko z żyjących mnie trwoży, geniusz mój w jego słabnie obecności, jak powiadają geniusza Antoniusza tam, gdzie był Cezar. On siostrom nakazał, gdy mnie królewskim pozdrowiły mianem i sobie także przyszłość prorokować, Onego ojcem królów powitały, więc bezowocną na głowę koronę, jałowe berło w ręce me złożyły. Które ma później obca dłoń mi wydrzeć, kiedy następcą mym nie syn mój będzie. Jak to? Więc duszę moją pokalałem dla banka synów? I dla ich wielkości zamordowałem dobrego dunkana? W kielich pokoju mego gorycz wlałem. Wieczny mój klejnot na pastwę oddałem ludzkiego rodu wspólnemu wrogowi, żeby ich zrobić królami? Królami banka na sienie? Nigdy! Raczej losie wejdzie z raną w szaranki do walki na zabój. Kto tam? Wchodzi sługa z dwoma mordercami. Drzwi pilnuj, póki nie zawołam. Wychodzi sługa. Czy do nie wczoraj z wami rozmawiałem? Pierwszy morderca. Wczoraj, mój królu. Macbeth. Dobrze, czy me słowa wzięliście potem na pilną rozwagę? Wiedzcie, że dotąd jego tylko sprawą fortuna wasza nie mogła zakwitnąć. O co niesłusznie mnie oskarżyliście? Wszystko to wczoraj dokładnie wyłożył. Jak was z wodnymi łudził nadziejami, a tajnie szkodził. Jakie były środki, kto ich używał i tysiąc spraw innych, których słuchając, człowiek nawet półduszny i półrozumny, rzekłby bez wahania, to banko zrobił. Pierwszy morderca. Dowiodłeś nam, królu. macbeth Dowiodłem. Później napomknąłem sprawę, która jest celem dzisiejszej rozmowy. Czy cierpliwości taki macie zasób, żeście gotowi wszystko płazem puścić? Jestże was tyle cnót ewangelicznych, żeby się modlić za tego uczciwca i zaród jego, gdy on ciężką dłonią zgiął was do grobu na żebraków zmienił? Pierwszy morderca. Jesteśmy królu mężami. Macbeth. To prawda, na liście mężów stoicie wpisani, jak kundle, harty, ogary i pudle, wyżły, brytany, szpice, bonończyki wszystko to wspólne psa nosi nazwisko. Lecz gdy wartości przyjdzie, regestr spisać mówimy: szybki, leniwy lub zmyślny, stróż domu, łowny, stosownie do cnoty, którą w nim szczodra zamknęła natura. Tamu osobne zapewnia nazwisko do katalogu wspólnego wciągnięte. Tak samo ludzie, jeśli więc myślicie, że imię wasze nie stoi ostatnie w szeregu mężów, powiedzcie mi śmiało, a ja powierzę sercom waszym sprawę, której spełnienie wroga wam usunie, a do miłości mojej was przykuje. Bo chorowite moje także zdrowie, póki on żyje. Z jego tylko śmiercią czerstwe odkwitanie. Drugi morderca. Jestem z liczby ludzi tak rozjątrzonych świata obelgami, że bez wahania na wszystko się ważę, byle się pomścić za krzywdy i ciosy. Pierwszy morderca. I ja też, królu, klęskami znękany i skołatany losów przeciwnością, na losu karte chętnie stawię życie. Aby je przegrać albo je polepszyć. Magbeth, wiecie, że Banko wrogiem był Wam zawsze. Drugi morderca. Wiemy to, królu. Macbeth, i moim on wrogiem, a tak zaciekłym, że każda minuta, w której oddycha, zagładą mi grozi. Chociaż mam siłę, aby go otwarcie znieść z moich oczu, wolą mą czyn pokryć. Wstrzymać się muszę przez konieczne względy na wspólnych jego i moich przyjaciół, których miłości nie mogę postradać. Płakać go będę, choć go sam obalę. Dlatego liczę dziś na pomoc waszą, aby rzeczy ukryć przed źrenicą świata przez mnogie względy nieskończonej wagi. Drugi morderca. Twoje rozkazy wykonamy, królu. Pierwszy morderca. Choć życie... Macbeth. Męstwo w oku Waszym błyszczy. Wszakże Wam miejsce, nim minie godzina, na czaty Wasze czas oznacze ściśle, bo rzecz ta musi tej nocy się spełnić w pewnej od zamku mego odległości. Pomnijcie tylko, że czystym chcę zostać. Żeby w robocie nie zostało szpary i fleance, syn Jego. Podróży towarzysz, którego zguba, równie dla mnie ważna, jak jego ojca, musi z nim podzielić czarnej godziny jedno przeznaczenie. Teraz wam daję chwilę do namysłu. Wrócę niebawem. Drugi morderca jesteśmy gotowi. Macbeth czekajcie na mnie. Więc rzecz ułożona: Gdy duch twój, banko, nie był przeznaczony, nocy tej musi raju znaleźć brony. Wychodzą. Scena druga. Forest. Inny pokój zamku. Wchodzą. Lady Macbeth i sługa. Lady Macbeth. Czy dwór opuścił banko? Sługa. Tak jest, pani, lecz wróci wieczór. Lady Macbeth. Idź, powiedz królowi, że go o kilka chwil rozmowy proszę. Sługa. Idę. Wychodzi. Lady Macbeth. Bez zysku wszystko tam stracone. Gdzie szczęścia rządze nie dają spełnione, Bezpiecznej mordu ofiarom spać w grobie, Jak mordem drżącą radość kupić sobie. Wchodzi Macbeth. Jak to, mój panie, dlaczego samotny Za czarnych marzeń towarzystwem gonisz? Karmisz się myślą, której należało do grobu Zapaść z tym, o którym myśli? co bez lekarstwa niewarte uwagi, a co się stało, odstać się nie może. Macbeth, nadcięty przez nas wąż, a niezabity, zrośnie się znowu, będzie, czym był w przódy. Złość nasza biedna zostanie jak dawniej pod groźbą zębów jego jadowitych. Ale niech raczej swóg wszystko wypadnie. Dwa zginą światy, nim będziemy pożywać chleb nasz wśród trwogi. Spać wśród strasznych marzeń, które wstrząsają co noc naszą istność. Lepiej w mogile z umarłym spoczywać przez nas wysłanym, by spoczynek znaleźć, niż straszne męki na torturach myśli, cierpieć bez końca. Duncan teraz w grobie usnął spokojnie po życia gorączce. Zdrada dla niego złość swą wyczerpała sztylet, trucizna i domowe spiski obce napady. Nic go dziś nie trwoży. Lady Macbeth. Dobry mój panie, wypogódź spojrzenie. Miej twarz spokojną wśród wieczornych gości. Macbeth. Będę miał droga. I tym jej ją, proszę. Do banka obróć wszystkie twoje względy. Daj mu pierwszeństwo słowem i wejrzeniem. Gorzkie to chwilę których nam potrzeba w potoku pochlebstw myć nasze honory na maski serca przemienić oblicza by się nie zdradzić Lady Macbeth nie myśl o tym więcej Macbeth dusza ma pełna niedźwiadków o żono wszak wiesz że banko i jego fleance żyją Lady Macbeth życia ich stempel nie jest przecie wieczny Macbeth to mnie też krzepi, można ich dosięgnąć Bądź więc wesołą, nim swój lot klasztorny skończy nietoperz, zanim żuk pancerny na głos hekaty czarnej sennym brzękiem poziewającą pieśń nocy wybąka, straszny a sławny spełni się czyn. Lady Macbeth. Jaki? Macbeth. Droga Maduszko, bądź niewinną wiedzy, póki spełnionej nie przyklaśniesz sprawie. Przyjdź. Ciemna nocy. Owiń swoją szarfą czułe źrenice dnia litościwego, a swoją krwawą, niewidzialną ręką potargaj węzły, co blednąc mi karzą. Światło ciemnieje, kruk ciągnie do lasu. Dzienne stworzenia cichną, zasypiają, nocne potwory łupu szukać wstają. Dziwisz się, widzę, chwile cierpliwości, grzech sił dodaje dzieciom nieprawości. A teraz idźmy. Wychodzą. Scena trzecia: Forest, park z bramą prowadzącą do pałacu. Wchodzą trzej mordercy. Pierwszy morderca lecz któż ci kazał połączyć się z nami trzeci morderca Macbeth, drugi morderca możemy śmiało mu zaufać, gdy tak dokładnie umiał nam opisać nasze zlecenia i działania sposób. Pierwszy morderca stań więc tu z nami. Jeszcze na zachodzie blade dnia centki malują firament. Spóźniony jeździec spina teraz konia, by jeszcze na czas do gospody przybyć. Już niedaleko cel naszej zasadzki. Trzeci morderca. Cicho! Czy ten, ten słyszeliście koni? Banko. Za sceną. Hola! Pochodni! Drugi morderca. To on. Reszta gości jest już w pałacu. Pierwszy morderca. Odesłał Rumaki. Trzeci morderca, na jaką mile, zwykłym obyczajem wszystkich podróżnych, do zamkowej bramy piechotą idzie. Wchodzą sangło, fleance, za nimi sługa z pochodnią. Drugi morderca: Hej, światła! Trzeci morderca: To on jest! Pierwszy morderca: A tylko śmiało! Banko: Deszcz będzie tej nocy. Pierwszy morderca: Niech sobie leje przebija banka banko zdrada drogi fleance uciekaj fleance uciekaj uciekaj możesz mnie pomścić podły niewolniku umieram fleance i sługa uchodzą trzeci morderca kto światło zgasił pierwszy morderca czy nie należało trzeci morderca trup jeden tylko syn uciekł jak widzę Drugi morderca, najlepsza czynu połowa chybiona. Pierwszy morderca, cóż robić? Idźmy powiedzieć, co zaszło. Wychodzą. Scena czwarta, wielka pałacowa sala, zastawiona uczta. Wchodzą Macbeth, Lady Macbeth, Ross, Lennox, panowie i służba. Macbeth, zasiądźcie, proszę. Znacie wasze stopnie. Raz jeszcze jeden z serca Was tu witam. Panowie, dzięki Ci, królu. Macbeth. Zamiarem jest naszym mieszać się z kołem gości, jak przystoi gospodarzowi. Nasza gospodyni zasiędzie krzesło, ale w swoim czasie o pozdrowienie i od niej poprosim. Lady Macbeth, w moim imieniu naszym przyjaciołom raczmy serdeczne oddać pozdrowienie. Pierwszy morderca pokazuje się przy drzwiach. Macbeth, patrz, jak serdecznie i oni dziękują. Dwie strony równe, tu w środku zasiędę. Niech radość dzisiaj hasłem będzie naszym. Za chwilę pełny puchar pójdzie kołem, zbliżając się do drzwi. Masz krew na twarzy. Pierwszy morderca to chyba krew banka. Macbeth wolę ją widzieć na Twoim obliczu niż w jego żyłach. Wyekspediowany pierwszy morderca. Własną mu ręką gardło podrżnąłem. Macbeth, pierwszego rzędu jesteś rzezi gardłem. Lecz i ten dobry, który tę posługę fleansowi oddał, jeśliś ty to zrobił, równego tobie nie znajdzie pod słońcem. Pierwszy morderca. Fleance zdołał umknąć, najjaśniejszy panie. Macbeth, więc mój paroksyzm znowu mnie napada. Inaczej byłbym zdrów, jak marmur cały. Stały jak skała, wolny jak powietrze, owiewający skrzydłem ziemię całą, lecz teraz jestem znów zapakowany, zamurowany, przybity, przykuty do szpetnej trwogi i powątpiewania. Ale przynajmniej banko jest bezpieczny? Pierwszy morderca. Bezpieczny, królu. W rowie teraz mieszka, a rany dwadzieścia, czerwieni mu głowę. Z których najmniejszą uciekłoby życie. Macbeth. Dzięki ci za to. Stary wąż zdeptany. Robak, co uciekł. Jad z czasem wysączy. Dziś zębów nie ma. Oddal się teraz. Jutro obszerniej pogadamy o tym. Wychodzi morderca. Lady Macbeth. Królu i panie. Nie zachęcasz gości. A wszelka uczta jest jakby w oberży. Jeśli gospodarz często nie dowodzi, że ją wydaje z całą serdecznością, kto jeść chce tylko, nie ucztuje w domu. W gościnie potraw za prawą uprzejmość, a bez niej smaku nie ma towarzystwo. Macbeth, napominaczko słodka. Więc, panowie, z całej wam duszy życzę apetytu, bodaj wam uczta służyła na zdrowie. Lennox. Racz zasiąść z nami, miłościwy panie. Wchodzi duch banka i siada na miejscu, makbeta. Całą tej ziemi widziałbym tu chwałę. Gdyby drogiego nie brakło nam banka. Bodajbym skarżyć jego mógł niegrzeczność, a nie nieszczęście, jakie opłakiwać. ROS. Nieobecnością łamie dane słowo. Racz z towarzystwem twoim nas zaszczycić łaskawy królu, Macbeth, stół widzę już pełny. Lenox, tu wolne miejsce. Macbeth, gdzie? Lenox, tu, dobry panie. Co tak królewską waszą mość wzruszyło? Macbeth, kto z was to zrobił? Panowie, co, dobry nasz królu? Macbeth, nie możesz mówić, że ja to zrobiłem. Tylko mi krwawym nie potrząsaj włosem. Ross. Wstańmy, bo chory pan, nasz miłościwy. Lady Macbeth. Nie, nie, zostańcie, dobrzy przyjaciele. Od lat młodzieńczych król często tak bywa, ale to tylko chwilowy paroksyzm. Przejdzie jak przyszedł, bez żadnego śladu. Baczność nań wasza obrazi go tylko, a paroksyzmu gwałtowność podwoi. Jedzcie, odwróćcie od niego spojrzenia. Jestżeś ty mężem? Macbeth. A mężem bez trwogi. Zdolnym bez drżenia poglądać na rzeczy, na których widok sam diabeł blednieje. Lady Macbeth. Piękny mam dowód. To puste marzenie. Obraz przez twoją malowany trwogę. Sztylet powietrzny, który jak mówiłeś, wskazał ci drogę do izby Duncana. Drgania te Trwogi prawdziwej fałszerstwo, niewieściej bajce przystałyby lepiej, którą wśród długich zimowych wieczorów przy ogniu babka rozpowiada wnukom. Wstydź się, Co znaczą dziwaczne te miny! Boć w końcu tylkoś oczy w krzesło wlepił. Macbeth, spójrz tam, spójrz, proszę. Czy widzisz, co mówisz? Ale ja z tego śmieję się. Gdy możesz potrząść głową, przemów także do mnie. Jeśli cmentarze, jeśli groby nasze tak nam odsyłać pogrzebanych muszą, niech sępów brzuchy będą naszym grobem. Znika duch. Lady Macbeth, szaleństwo wszelkąż wydarło ci męskość? Macbeth, jak mnie tu widzisz, ja go tam widziałem. Lady Macbeth, o się. Wstydź się! Macbeth. Nie dziś po raz pierwszy, ale i w starych czasach krew płynęła, nim ludzkie prawa złagodziły duszę i później nawet popełniono mordy niezbyt okrutne dla ludzkiego ucha. Lecz dotąd, kiedy mózg wypłynął z czaszki, człowiek umierał, kończyło się wszystko. Dziś wstają trupy. Chociaż ran śmiertelnych dwadzieścia noszą na skrwawionej czaszce i z krzeseł naszych spędzać nas przychodzą, to rzecz dziwniejsza niż takie morderstwo. Lady Macbeth, nasi dostojni goście w swoim kole widzieć Cię łakną królu. Macbeth, zapomniałem. Nie uważajcie na to, przyjaciele. Dziwna mnie czasem napada choroba, która jest niczym dla tych, są nie znają więc pije wasza przyjaźń wasze zdrowie śród was zasiędę przynieście mi puchar dajcie mi wina nalewaj po brzegi wchodzi duch więc zdrowie wasze i drogiego banka którego brak nam do naszego szczęścia bodaj był z nami Pije zdrowie wszystkich panowie dziękuję królu i spełniamy toast macbeth Precz! Precz z mych oczu! Niech cię połknie ziemia! Krew twoja zimna, kości twe bez szpiku, w błyszczących oczach twoich życia nie ma! Lady Macbeth, niech was to wszystko nie dziwi, panowie. To zwykły jego paroksyzm, nie więcej. Żal mi jest tylko, że truje nam radość. Macbeth, śmiem, co śmie człowiek. Zbliż się tylko do mnie. Czy jak kudłaty niedźwiedź zrusi lasów, hirkański tygrys, zbrojny nosorożec? Bądź czym chcesz, byle nie tym, czym cię widzę. A żaden nerw mój stalowy nie zadrgnie, lub ożyj znowu, wyzwij mnie na miecze. A jeśli w trwodze schowam się wyzwany, powiedz, że jestem dziewczyną w pieluchach. Precz, straszny cieniu! Precz, wieczne złudzenie. Duch znika. Tak, ledwo zniknął. Mężem znowu jestem. Zostańcie, proszę. Lady Macbeth, zabiłeś nam radość. Wszystkoś pomącił twym dziwnym wybuchem. Macbeth, czy mogą takie rzeczy się wydarzyć, a w piersiach naszych nie obudzić strachu, jak letnia chmurka przepłynąć po niebie? Jakże mnie wielkie napełnia zdumienie, kiedy pomyślę, że możecie patrzeć spokojnym okiem na takie zjawisko, lic naturalnych nie stracić Rubinów, kiedy twarz moja blednie jest przestrachu. Roz. Jakie zjawisko? Lady Macbeth. Obłagam, nie pytaj. Stan jego widzę coraz się pogarsza. Wszelkie pytanie, wściekłość w nim rozbudza. A więc dobranoc. Nie zważajcie tylko na ceremonie i porządek wyjścia, lecz wyjdźcie wszyscy. Lennox. Dobranoc. Życzmy lepszego zdrowia królowi i panu. Lady Macbeth. Wszystkim wam z serca dobrej nocy życzę. Wychodzą panowie i służba. Macbeth. To krew woła. Mówią. Krew krwi pragnie. Gadały drzewa. Chodziły kamienie. Wieszczbiarze w swojej wyćwiczeni sztuce przez sroki, kawki lub przez wron krakanie zdołali odkryć najskrytszego zabójcę. Jak noc daleko. Lady Macbeth. Z rankiem się pasuje. Kto z nich mocniejszy? Macbeth. Co powiesz, że Magdaf nie przybył, mimo mojego wezwania? Lady Macbeth. Czy doń posłałeś? Macbeth. Słyszałem ubocznie, lecz poślę teraz. Na każdego dworze jednego sługę na mym mam jurgielcie. Jutro się udam do sióstr przeznaczenia. Wybadam więcej, bo chcę teraz wiedzieć, choć przez najgorsze środki, co najgorsze. Potrzaskam wszystko, co na mej jest drodze. Tak już głęboko we krwi ludzkiej brodze, że równie ciężko w tył kroki odwodzić. Jak już do brzegu drugiego przebrodzić? Dziwne mam myśli, a spełnić je muszę, zanim rozwaga ochłodzi mi duszę. Lady Macbeth, brak ci snu, stworzeń wszystkich karmiciela. Macbeth, idźmy spać. Myśl mą trwoga mąci młoda, ale jej hartów prawa z czasem doda. Jesteśmy jeszcze niezbyt młodzi w czynach. Wychodzą. Scena piąta. Step. Pioruny. Wchodzi Hekate i spotyka trzy czarownice. Pierwsza czarownica. Cóż to, Hekate? Gniew z oczu ci widać. Hekate. Nie mamże przyczyn? Wy. Jędze piekielne. Skądże to męstwo przyszło wam bezczelne? Że śmiecie same frymarczyć z Macbethem dwuznacznikami... Śmiercią i sztyletem, gdy czarów waszych pani i bogini, gdy ja, klęsk waszych tajemna mistrzyni, żadnego wpływu nie miałam na sprawę, zdolną objawić sztuki naszej sławę? A co najgorsza, że piekielne siły krnombrnemu tylko synowi służyły, co przeniewierczo, z potrzeby jak wielu, kocha was tylko dla własnego celu. By złe naprawić, zaledwo dzień wstanie, Gdzie Acherontu czekam was odchłanie, Bo on tam przyjdzie o przyszłość was pytać, Przeznaczeń swoich kartę nową czytać. Miejcież gotowe statki i przyprawy, Których do naszej potrzeba nam sprawy, Gdy ja w powietrza górne lecę koła, Gdzie mnie fatalne wielkie dzieło woła, Muszę je spełnić u południa progu, Z siadłej krwi kropla na księżyca rogu wisi, A w przód mi ją schwycić trzeba, Zanim na ziemię kapnie z sklepów nieba, Dystylowana potem przez meczary, Tak fantastyczne stawi przed nim mary, Że przez ułudnych potęg ciemne rady, Sam sprawcom swojej zostanie zagłady, Pogardzi śmiercią, a nadzieje krwawe wzniesie nad mądrość, wiarę i obawę, a zbytnia ufność, jak to wszystkie wiecie, głównym człowieka wrogiem jest na świecie. Muzyka i śpiew za sceną przy okrzykach: Bywaj, bywaj, już duch mój mały woła na mnie z góry i czeka na mnie owinięty w chmury. Wychodzi. Pierwsza czarownica: spieszmy się także. Bo niedługo wróci. Wychodzą. Scena szósta. Forest. Pokój w pałacu. Wchodzą Lennox i inny pan. Lennox. Do twej trafiło myśli. Co on w przód mówił. Sam teraz możesz dalsze ciągnąć wnioski. Ja tylko dodam. bieg sprawy był dziwny. Lecz Macbeth bolał nad Dunkana śmiercią. Czemu nie? kiedy Duncan w grobie leżał. A banko, gdy się zbyt późno przechadzał, jeśli chcesz, powiedz, że Fleance go tam zabił, boć i Fleance uciekł. Tym gorzej dla ludzi, którzy o późnej spacerują nocy. I któż nie widzi, jak wielka potworność, że się własnego ojca krwią zmazali Malcolm, Donald Bane? Opiekielne dzieło! Jak Magbet płakał, czyż w pobożnym gniewie sam nie położył trupem dwóch zbrodniarzy, snu i pijaństwa jeńców nieprzytomnych, czy nie szlachetny to czyn, a roztropny? Boćby się każdy żywy duch oburzył, gdyby tych łotrów usłyszał przeczenie. Słowem ułożył wszystko doskonale, i myślę, gdyby dwóch dunkana synów pod kluczem trzymał, Czego nie daj Boże, nauczyłby ich, a i fleansa z nimi, co się to znaczy zabijać rodzica. Lecz cicho! Magdaw bowiem, jak słyszałem, że niezbyt głośno swe objawił myśli, a na tyrana nie stawił się uczcie, w niełaskę popadł. Czy wiesz, gdzie się schronił? Pan. Malcolm, któremu wydarł srogi tyran, co mu należy prawem urodzenia, żyje na dworze angielskiego króla. Pobożny Edward tak wdzięcznie go przyjął, że mimo ciosów, zawziętej tortury, wszystkie należne zaszczyty odebrał i Magda błaga świętego tam króla, aby Siwarda i Northumberlanda wyprawił do nas, byśmy z ich pomocą a Bożą łaską i błogosławieństwem mogli do stołu bezpiecznie znów zasiąść i spać bez trwogi, wygnać krwawe noże z uroczystości i zgromadzeń naszych, hołd składać prawy, a odbierać w zamian czyste honory, za czym dziś wzdychamy. Ta wieść królewską wściekłość zapaliła i już się zaczął do wojny gotować. Lenox, czy po Magdafa posłał? Pan. Tak jest, panie, lecz Magdaw odrzekł. Nie ja, mości królu. Chmurny posłaniec odwrócił się, mrucząc, jakby chciał mówić, pożałujesz chwili, w której podobną dałeś mi odpowiedź. Lennox. Wszystko to mądrą roztropność mu radzi i stać mu każe, jak można najdalej. Niech święty anioł leci nad dwór Anglii. I nim przybędzie zjedna wysłuchanie jego poselstwu, by błogosławieństwo na ziemię naszą zbiegło lotnym skrzydłem cierpiącą dzisiaj pod dłonią przeklętą Pan. I ja posyłam modlitwy z nim moje wychodzą. Akt czwarty. Scena pierwsza. Ciemna jaskinia w pośrodku wrzący kocioł, pioruny. Wchodzą trzy czarownice. Pierwsza czarownica: Trzykroć miałknął kot pstrokaty. Druga czarownica: I Jesz trzykroć i raz świsnął. Trzecia czarownica: Harpia woła Czas, już czas! Pierwsza czarownica: Czas czarodziejski taniec zawrócić, w kotła wnętrzności truciznę wrzucić. Ropucho czarna. Co od miesiąca pod zimnym głazem Skryta śpiąca sączyłaś jady Ty na początek zaprawisz kotła naszego wrzątek Wszystkie Podwójmy trudy, a śmiało dalej Niech kipi kocioł, ogień się pali Druga czarownica Kłąb schwytanego w węża w wiszarze Niechaj się z kotła gotuje parze Włos nietoperza, włosy jaszczurek Język Brytana, żaby pazurek, żądło padalca i żmi widła. A teraz sowy dorzućmy skrzydła, niech jak piekielny rosół szumują, na czar się dzielny wydestylują. Wszystkie podwójmy trudy, a śmiało dalej, niech kipi kocioł, ogień się pali. Trzecia czarownica, i łuskę smoka, i ząb wilczycy. I suchą mumię rzuć czarownicy, Do ludojada krwawej paszczęki, Szaleją w nocy kopane pęki, Bluźniercy Żyda wątroby miazgę, Dodaj żółć kozła i cisu drzazgę, Co wśród zaćmienia księżyca rwana, Tatara wargi, nos bisurmana, I palec dziecka, które powite Przez własną matkę było zabite. By Klejkowi dodać gęstości. Tygrysa teraz dorzuć wnętrzności. Wszystkie podwójmy trudy, a śmiało dalej! Niech kipi kocioł, ogień się pali. Druga czarownica. Krwią teraz małpy, ostućmy wrzątek, a silnych czarów skończony wątek. Wchodzi hekate z trzema innymi czarownicami. Hekate. O dobrze! Dzięki za waszą pracę. Każda odbierze należną płacę. Teraz przy kotle piosenkę zanućmy i taniec duchów w koło zawróćmy. Do czarów nowe czary przyrzućmy. Muzyka i pieśń, czarne duchy i tak dalej. Hekate wychodzi. Druga czarownica: Kłócie w palcach mi powiada, że tu złego coś się skrada. Pękni ryglu, kto bądź stuka. Wchodzi Macbeth. Macbeth. Czarne, tajemne, w północy wiedźmy. Co tu robicie? Wszystkie. Dzieło bez nazwiska. Macbeth. Ja was na wasze zaklinam rzemiosło. Na me pytanie dajcie mi odpowiedź. Jaką bądź drogą wiedza wam da przybędzie. Choćbyście wiatry wykiełznały wszystkie i przeciwbożym popchnęły świątyniom. Choćby okręty połknąć morze miało, a burza lasy i żniwa powalić. Zamki na stróżów swoich głowy runąć. Choćby pałace, choćby piramidy schyliły głowę do swych fundamentów. Zmarniał skarb wszystkich zarodków natury aż do przesytu zniszczenia. Zaklinam. Na me pytania dajcie mi odpowiedź. Pierwsza czarownica. Mów. Druga czarownica. Pytaj. Trzecia czarownica. Damy na wszystko odpowiedź. Pierwsza czarownica. Czy chcesz ją raczej z ust naszych usłyszeć? Czy panów naszych? Macbeth. Panów. Chcę ich widzieć. Pierwsza czarownica. Więc krew maciory lejmy na początek, która pożarła dziewięć swych prosiątek, tłuszcz z szubienicy z buja wypocony. Niech jasny ogień tryska podsycony. Wszystkie, czy z ziemi wypłyń, czy spadni tu z góry, pokaż mu całą dzielność swej natury. Pioruny. Pokazuje się nad kotłem głowa uzbrojona hełmem. Magbeth. Mocy nieznana, pierwsza czarownica W twym czyta sumieniu O nic nie pytaj, lecz słuchaj w milczeniu Zjawisko Strzeż się, Macbecie! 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 Strzeż, dana Fifeu! Puść mnie! Dość już tego! Znika Macbeth, ktokolwiek jesteś Dzięki za przestrogę w czułom mej trwogi uderzyłeś strunę. Lecz słowo jeszcze. Pierwsza czarownica. Rozkazów nie słucha, ale się zbliża drugi, potężniejszy. Pioruny. Pokazuje się widziadło krwawego dziecka. Zjawisko. Słuchaj, Macbecie! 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 Macbeth. Gdybym miał trzema, słuchałbym uszami. Zjawisko. Bądź śmiały, śmiej się z ludzi, bo Magbeta człowiek, którego rodziła kobieta, nie zdoła zabić. Znika. Magbet. A więc żyj, Magdafie, bo czegóż mogę lękać się od ciebie? Lecz żeby pewność podwoić pewnością, wezmę rękojmy przeznaczeń. Ty umrzesz, a żebym bladej powiedzieć mógł trwodze, Kłamiesz. Spokojnie spał mimo piorunów, pioruny. Pokazuje się dziecko w koronie z drzewem w ręku. Któż to w postaci królewskiego dziecka wstaje, na czole niosąc niemowlęcym wszechwładców znamie, monarchów krąg złoty? Wszystkie. Nie mów do niego pilnie tylko słuchaj. Zjawisko. Bądź jak lew dumny, a nie troszcz się wcale, Rzeknują spiski niechętni wasale. Bo nikt Macbeta sił w przód nie skruszy, Póki birnamski las się nie poruszy, I sprzymierzeniec buntowników rzeszy, Na Dunsinaneu górę nie pospieszy. Znikam. Macbeth. Więc nigdy, Gdzie mąż co lasom rozkaże, Rwać się z korzenia i trzymać mu straże, Szczęśliwa wróżbo, Niech bunt czeka pory, w której Birnamskie wyciągną z nim bory, a Macbeth życia dzierżawę na tronie przeżyje całą, w przyrodzonym zgonie swój dług zapłaci. Lecz serce mi bije, by wiedzieć jeszcze, jeśli to odkryjesz sztuk waszych dzielność, czy dzień ten zawieści, w którym na tronie siądą banka dzieci? Wszystkie. Nie pytaj więcej. Magbet, muszę mieć odpowiedź. Odmówcie tego, a wieczne przekleństwo niech spadnie na was. Muszę wszystko wiedzieć. Czemu ten kocioł w ziemię się zapada? Co to za dźwięki? Oboje. Pierwsza czarownica. Pokaż się. Druga czarownica. Pokaż. Trzecia czarownica. Pokaż wszystkie. Niechaj wasz widok serce mu zakrwawi. Jak cień przeminie, jak cień się zjawi. Pokazuje się ośmiu królów. Przechodzą scenę jeden za drugim. Ostatni trzyma w ręku zwierciadło. Za nimi banko. Macbeth. do ducha banka zbyt jesteś podobny. Zgiń! Twa korona oczy moje pali. Ty drugi, włos twój widać spod korony jak włos pierwszego. Trzeci wam podobny. Ha, czarownice, czemu mi to wszystko pokazujecie? Czwarty, ślepnij oko! Do końca świata szereg się przeciągnie. Znów inny, siódmy? Nie chcę więcej widzieć. Lecz ósmy jeszcze zbliża się i w dłoni trzyma zwierciadło, w którym tłumę widzę. A śród tych tłumów widzę, jak nie jeden, dwa globy razem i trzy berła dzierży. Okrutny widok! Widzę, że prawdziwy, bo krwią zbroczony banko się uśmiecha i pokazuje swoje mi potomstwo. Jest, że to prawda? Pierwsza czarownica. Prawda. Czemu przecie jak osłupiały stoisz tu, Macbecie? Więc dalej! Siostry, niech tańce i trele wrócą mu znowu pokój i wesele. Ja zaklnę wiatry, by grały wesoło, a wy zawiedźcie stare nasze koło. By król ten wielki poświadczyć był w stanie, że godnie siebie znalazł powitanie. Muzyka, czarownice tańczą i znikają. Macbeth, gdzie są? Zniknęły! Straszna to godzina, niech w kalendarzu stoi zapisana jako na wieki przeklęta. Wejdź teraz. Wchodzi Lennox. Lennox. Co mi królewska wasza mość rozkaże? Macbeth. Czyś widział siostry przeznaczeń? Lennox. Nie, królu. Macbeth. Czy obok ciebie nie przeszły? Lennox. Nie, królu. Macbeth. Przeklęte wiatry, po których żeglują i ten przeklęty, który im zaufał. Słyszałem galop koni. Kto tu przybył? Lennox. Dwóch lub trzech jeźdźców, którzy wieść przynoszą. Magdaf do Anglii uciekł. Magbet. Co? Do Anglii? Lennox. Tak jest. Macbeth. O czasie wyprzedzasz swe dzieło. Nic nigdy lotnej nie doścignie myśli, jeżeli z myślą czyn nie leci razem. Odtąd też pierwsza myśl mojego serca będzie i pierwszym ręki mojej dziełem. I zaraz, żeby myśl czynem uwieńczyć, myślmy, działajmy. Zamiarem jest moim wpaść na Magdafa zamek, Fifę zagarnąć, w pień wyciąć żony jego, niemowlęta i biedne dusze, w których się przeciąga ród jego w przyszłość, lecz żadnych przechwałek. Dokonam czynu, zanim myśl ostygnie. Gdzie są posłańcy? Przyprowadź mnie do nich. Wychodzą. Scena druga. Fife. Pokój zamku Magdafa. Wchodzą Lady Magdaf, jej syn i Ros. Lady Magdaf. Cóż zrobił, żeby z ojczyzny uciekać? Ros. Cierpliwość, pani. Lady Magdaf. Czemu on jej nie miał... Jego ucieczka szaleństwa jest dziełem. Jeśli nie czyny, to nas trwoga nasza zdrajcami robi. Roz. Jeszcze nie wiesz, pani, czy to natchnienie trwogi, czy mądrości. Lady Magdaw. Mądrości? Jak to? Żonę swą opuścić? Swe niemowlęta? Zamek? Swe godności na ziemi, z której sam jeden ucieka? On nas nie kocha. Swoim go natura nie tchnęła palcem, toć i biedny królik, drobna ptaszyna, z sową toczy wojnę, aby w swym gniazdku bronić swoich piskląt. Trwogą to wszystko, ale nie miłością. Mała to mądrość przeciw rozumowi uciekać od nas. Roz. miarkuj się, kuzynko. Mąż twój szlachetny, mądry, i roztropny zna doskonale czasów tych narowy. Nie śniem ci dłużej o tych sprawach mówić i tylko dodam, okrutne to czasy, w których, nie wiedząc, jesteśmy zdrajcami, w których wieść głucha przynosi nam trwogę. Nie wiemy jednak, czego się boimy, jakby na dzikim, rozdąsanym morzu. Po wichrów woli musimy się kołatać. Żegnam cię teraz, niedługo powrócę. Rzecz, gdy najgorsza albo ustać musi, albo powrócić do pierwszego stanu. Piękny kuzynie, niech ci pan Bóg szczęści, Lady Magdaf, chociaż ma ojca, sierotom jest przecie, roz. Dłużej tu zostać byłoby szaleństwem siebie bym zgubił, a tobie nie pomógł. Żegnam, wychodzi. Lady Magdaf, wiesz, chłopcze, że ojciec twój umarł? Co teraz poczniesz? Jak żyć teraz będziesz? Syn, jak ptaki, matko? Lady Magdaf, muchom i robaczkiem? Syn, co znajdę, matko, bo tak żyją ptaki? Lady Magdaf, biedne pisklątko! Czy ty nie boisz się sieci i lepiu, potrzasku i sideł? Syn... Czemu mam bać się? Na małe ptaszęta nie czyha strzelec. Ojciec mój nie umarł, mimo słów twoich. Lady Magdaf, uwierzaj mi, umarł. Co teraz poczniesz, żeby ojca znaleźć? Syn. A ty co, matko, żeby znaleźć męża? Lady Magdaf. Na jednym targu dwudziestu ich kupię. Syn. A więc ich kupisz, żeby ich odprzedać? Lady Magdaw, z całym twym mówisz dowcipem. Na wiek twój dosyć dowcipu. Syn, czy ojciec mój był zdrajcą, matko? Lady Magdaw, tak jest, był nim. Syn, co to jest zdrajca? Lady Magdaw, zdrajca jest to człowiek, który przysięga, a kłamie. Syn, i wszyscy co to robią są zdrajcami? Lady Magdaw. Każdy, co to robi, jest zdrajcą i wart szubienicy. Syn. I wszyscy wariaci szubienicy, którzy przysięgają, a kłamią? Lady MacDuff. Wszyscy, co do jednego. Syn. A kto ich ma wieszać? Lady MacDuff. Naturalnie uczciwi ludzie. Syn. To kłamcy i krzywoprzysięscy nie mają rozumu, bo jest ich więcej niż trzeba żeby pobić i powywieszać wszystkich uczciwych ludzi. Lady Magdaw, dopomóż ci Boże, biedna małpeczko, ale co ty poczniesz, żeby znaleźć ojca? Gdyby umarł, płakałabyś po nim matko, a gdybyś go nie płakała, to byłby znak oczywisty, że będę miał wkrótce nowego ojca. Lady Magdaw, biedny świegotko, co też ty pleciesz? Wchodzi posłaniec, posłaniec, Bóg z tobą, pani. Nie jestem ci znany, ale ja dobrze znam Twój stan i godność. Niebezpieczeństwo jest stąd niedaleko. Jeśli chcesz słuchać rad prostego człowieka, uciekaj z dziećmi, póki jeszcze pora. Rzecz to okrutna, tak straszyć Cię, pani, lecz okrutniejsze jest niebezpieczeństwo, które Ci grozi. Niech Cię Bóg zachowa. Dłużej tu zostać nie śmiem i nie mogę. Wychodzi. Lady Magdaw. gdzie mam uciekać? Nic nie popełniłam. Lecz zapominam, że na Ziemi żyje, gdzie zły uczynek często chwałę daje. Dobry jest czasem głupstwem niebezpiecznym. Czemuż, niestety, chcę się teraz słonić niewieściom, bronią? Nic nie popełniłam? Cóż to za twarze? Wchodzą mordercy. Morderca. Gdzie mąż twój? Lady Magdaw. Przypuszczam, że nie jest w miejscu dość sprofanowanym, by go mógł spotkać człowiek tobie podobny. Morderca. To zdrajca. Syn. Kłamiesz, ty łotrze plugawy. Morderca. Co? To ty, jajko, zdrady, świeża ikro. Przebija go. Syn. Zabił mnie Matko Błagam cię Uciekaj Umiera Lady Magdaw wybiega Wołając Mord Za nią mordercy Scena trzecia Anglia Pokój w pałacu królewskim Wchodzą Malcolm i Magdaw Malcolm Szukajmy jakiej posępnej ustroni By tam wypłakać serc naszych strapienia Magdaw Raczej śmiertelny miecz chwyćmy do ręki, ażeby prawa nasze i swobody odzyskać znowu, jak przystoi mężom. Co ranek nowych wdów słyszymy wycie, jęk nowych sierot i nowe boleści biją w sklep nieba, które je powtarza, jak gdyby Szkocji dzieliło uczucia i powtarzało żalów jej sylaby. Malcolm wszystko, co wierzę, szczerze opłakuję. a co wiem, wierzę. Co mogę naprawić naprawię. Bleme przyjazną miał porę. Co powiedziałeś, może być prawdziwe. Lecz Tyran, samo którego nazwisko pryszczy nam język. Poczciwego męża, miał mnie sławę. Kochałeś go szczerze, jeszcze cię nie tknął. Jestem wprawdzie młody. Przezemnie mnie jednak możesz się u niego dobrze zasłużyć, a mądrość doradza poświęcić słabe i niewinne jagnie, żeby przebłagać bóstwo zagniewane. Magdaw, nie jestem zdrajcą, Malcolm, lecz zdrajcą jest Macbeth. Natura, nawet dobra i uczciwa, może się potknąć na rozkaz mocarza, lecz daruj, proszę, myślimy, nie mogą przemienić tego. Czym jesteś w istocie? Jasny jest anioł, chociaż najjaśniejszy upadł I choćby wszelka ludzka podłość znamiona cnoty nosiła na czole Cnota zachować musi cnoty znamie Magdaw Już moje wszystkie straciłem nadzieję Malcolm Może tam właśnie, gdziem znalazł wątpienie Czemuś tak nagle rzucił dzieci, żonę Skarby tak drogie i miłości węzły bez pożegnania. Nie jednak proszę w mych podejrzeniach widzieć twej niesławy, lecz tylko własne moje bezpieczeństwo. Mimo mych myśli, możesz być uczciwy. Magdaw. Krwaw się, okrwaw się, biedna moja ziemio. Wielka Tyranio. Gruntuj twe podstawy, bo cnota nie śmie czoła ci postawić. Używaj śmiało Twoich nieprawości, bo ci przyznane do tego dziś prawo. żegnam cię, panie. Lecz wiedz, żebym nie chciał być łotrem, którym w Twojej jestem myśli, za całą Ziemię, którą gniecie tyran, z wszystkimi wschodu skarbami w dodatku. Malcolm, nie miej urazy, bo nie mówię wcale. Jak gdybym stracił wszelką w Tobie wiarę. Wiem, że pod jarzmem ziemia nasza jęczy, w krwi i łzach tonie, i wiem, że dzień każdy nowe jej rany do starych przyrzuca. Wiem, że niejedna dłoń by się podniosła w mych praw obronie, że tu król angielski mężnych tysiące daje mi na pomoc. A jednak kiedy na głowie tyrana postawię nogę lub na miecz ją zatknę, biedna ma ziemia zobaczy na tronie i zbrodni więcej i więcej ucierpi niż pod tyranem, pod jego następcą. Magdaw. A któż nim będzie? Malcolm. Ja chciałem powiedzieć: w którego sercu tyle jest zarodków wszelkiego złego, że byle dojrzały. Sam czarny Magbet, jak śnieg, będzie czysty, i za baranka lud go biedny weźmie, gdy czyny jego z moimi porówna. Magdaw, we wszystkich półkach straszliwego piekła nie znajdziesz diabła, który by Magbeta w złem mógł prześcignąć. Malcolm, zgadzam się, że krwawy, lubieżny, chciwy, fałszywy, gwałtowny. Że w duszy swojej wszystkie chowa grzechy, które w języku ludzkim imię mają, ale dna nie ma w mojej lubieżności. Wasze matrony, żony, wasze córki, mych żądz napełnić nie potrafią studni. Rządz tych gwałtowność gotowa potrzaskać wszelkie zawady opór stawiające. Nie lepszysz Magbet, od takiego króla? Magdaf. Choć rozpasana nieraz już przedwcześnie tron opróżniła szczęśliwy i nieraz była sprawczynią upadku narodów, lecz bez obawy zabierz, co jest Twoje, rozległe znajdziesz pole dla rządz Twoich, biorąc do syta, możesz świat oszukać i za zimnego przed ludźmi uchodzić. Nigdy na chętnych nie brakuje Ci paniach, nigdy nie będziesz sępem tak żarłocznym, byś połknął wszystko, co się dobrowolnie wielkości odda, znając jej pociągi. Magdaw, to nie dość w mojej przewrotnej naturze nienasycona tak zakwitła chciwość, że raz na tronie mych panów bym kosił, by ich klejnoty, ziemię, domy zabrać. Skarb powiększony będzie jak przyprawa, głód zwiększająca. W sidła nieprawości będę uczciwych, wiernych panów chwytał, aby z ich śmiercią majątki ich grabić. Magdaw Chciwość korzenie swe głębiej zapuszcza, niż lichuć wiosny, lubieżność i chciwość zabitych królów naszych była mieczem. Nie troszcz się jednak, bo znajdziesz dostatkiem w twoich królewskich w Szkocji posiadłościach. Aby nasycić Twojej chciwości paszcze, wszystko to znosić nietrudno nam będzie, biorąc na wagę inne Twoje cnoty. Malcolm, ja żadnej nie mam. Te cnoty królewskie: szczerość, wytrwałość, dobroć, sprawiedliwość, męstwo, pobożność, cierpliwość, pokora i miłosierdzie wszystkie mi są obce. Lecz za to żadnej nie braknie mi zbrodni A znam sposoby, jak wszystkie nasycić Gdybym na tronie zasiadł niewątpliwie Zgody bym mleko na dno piekła wylał Zakłócił pokój, jedność ziemi zerwał Magdaw O Szkocjo, Szkocjo! Malcolm Jeśli twoim zadaniem człowiek taki godny ojczyzną twą sądzić Jam jestem człowiekiem, Magdaw. Godny Szkocję rządzić? Nie, żyć niegodny. Biedna moja ziemio, przywłaszczyciela krwawym berłem zgięta. Kiedyż swobody swojej dzień zobaczysz, gdy prawy dziedzic tronu królów twoich sam się wyklina własnymi ustami, na szczep swój własny bluźnierstw miota brzemię? Dostojny Ojciec Twój był świętym królem, matka królowa częściej na kolanach, niżli na nogach, dla moralności świata z dniem każdym życia swego umierała. Bądź zdrów, te grzechy, z których się spowiadasz, które wyznajesz, z Szkocji nie wygnały. Serce me tutaj nadziei twych koniec, Malcolm. Gniew Twój, szlachetny dziecko uczciwości, w duszy najczarny zatarł podejrzenia. Myśl mą pojednał z Twą czcią i szczerością. Szatański magbet nieraz już próbował podobną sztuką w swe dostać mnie szpony. Lecz skromny zasób mojego rozumu bronił mnie dotąd od łatwowierności. Bóg teraz sędziom między Mną a Tobą. Bo od dziś Twą kieruję się radom, Po twarze, którym sam rzucał na siebie, cofam. Bo obce zbrodnie mi te wszystkie. Bo żadna duszy mojej nie obciąża. Nie znam kobiety, nie krzywoprzysięstwa. Zaledwo tego pragnę, co jest moje. Danego słowa nigdy nie zgwałciłem. I diabła nawet nie zdradzę dla diabła. Prawda mi droga. Jak moje jest życie. Pierwszym raz skłamał, by siebie szkalować. Całego siebie, jak jestem, oddaję na twe usługi i mej biednej ziemi, do której jeszcze przed Twoim przybyciem dziesięć tysięcy dzielnych wojowników podeszły Siward miał ze mną wprowadzić. Pójdziemy razem. Świętej sprawy naszej niechaj fortuna będzie towarzyszką. Dlaczego milczysz? Magdaw, trudno mi pogodzić tyle szczęśliwych i bolesnych rzeczy. Wchodzi doktor. Na później resztę racz powiedzieć proszę, czy król się zbliża? Doktor, tak jest, bo tłum chorych w nim swe ostatnie nadzieje pokłada. Bezsilna sztuka nie może im pomóc. Lecz Bóg dał taką siłę jego dłoniom. Że jednym tknięciem do zdrowia przywraca. Malcolm, dzięki doktorze. Wychodzi doktor. Magdaf. Co to za choroba? Malcolm, niemoc królewska. Król ten bogobojny, wielką ma siłę, nieba dar szczęśliwy, której od czasu jak przebywam w Anglii, nieraz już skutki cudowne widziałem. Nie wiem, jak Pan Bóg łaskę mu tę syła. Lecz wiem, że leczy biedny lud cierpiący, spuchły, wrzodliwy, oczom straszny widok, a rozpacz sztuki bezsilnej lekarzy. Złoty na szyi zawiesza im medal z świętą modlitwą, a jak powiadają, swoim następcom w spadku mocy zostawia. Oprócz tej cnoty, majdar dar proroctwa, błogosławieństwa, jego tron zdobiące. Świadczą, że król ten łaski Bożej pełen. Wchodzi Ros. Magdaf. Kto to? Malcolm, Mój rodak, choć nie znam go jeszcze. Magdaf. Dobry kuzynie, witaj między nami. Malcolm, Znam go. O Boże, usuń te zawady, które nas dzisiaj obcymi zrobiły. Ros. Amen. Magdaf. A Szkocja? Ros. O biedna kraina sama własnego lęka się widoku ona nie matkom lecz grobem jest naszym tam się uśmiecha tylko kto nic nie wie choć wszędzie jęki krzyki wszędzie łkania nikt przecie na niebaczności nie daje gwałtowna rozpacz rzeczą tam powszednią dzwon śmierć ogłasza czy ją nikt nie spyta żywot uczciwych prędzej tam marnieje Niż kwiat przypięty do ich kapelusza uschnie lub zwiędnie. Magdaw. Jak opis dokładny jak prawdziwy Malcolm. Jaki żal najnowszy? Ros. Godzinę stary już się z mówcy śmieje, bo nowy z każdą lęgnie się minutą. Magdaw, jak się ma moja żona? Ros. Dobrze. Magdaw, moje dzieci, ros. I dzieci dobrze. — Magdaw. — Czyli ich pokoju okrutny tyran nie zakłócił jeszcze? — Ros. — O nie. I wszystkie, gdy je opuściłem, były w pokoju. — Magdaw. — Słów nie bądź tak skąpy. Co się tam dzieje? — Ros. — Gdybym tu niósł wiadomość, która bolesnym była mi ciężarem, biegały wieści, że już tłum walecznych za broń uchwycił a wieść tą potwierdził widok orężnych zastępów tyrana. Czas nieść im pomoc. Twoje oko w Szkocji żołnierzy stworzy, uzbroi kobiety, by skończyć ucisk. Malcolm, niech to je pocieszy, że spieszym do nich. Szlachetny król Anglii dał nam tysięcy dziesięć siwarda, a w chrześcijaństwie nie znajdziesz rycerza wiekiem równego mój doświadczeniem. Ros. Czemu pociechy równej dla was nie mam? Ja słowa niosę, które należało wyć na pustyni. By ludzkie ich ucho schwycić nie mogło. Magdaw, a kto ich przedmiotem? Ogólna sprawa czy to jednej piersi smutne dziedzictwo? Ross. Każda myśl uczciwa udział swój bierze w tej ciężkiej boleści, lecz głównie ciebie jednego dotyczy Magdaw. Jeśli mnie dłużej nie rób tajemnicy, powiedz mi wszystko. Ros. Niechaj uszy twoje moim językiem na wieki nie gardzą, który im wyda dźwięki najstraszliwsze, co kiedykolwiek mogły je rozdzierać? Magdaw, ha, już zgaduję Ros. Zamek napadnięto. Żonę twą, dzieci zabito okrutnie. Jak opisywać. Byłoby dorzucić do ich okrutnej pastwy jedną jeszcze. I twoje życie. Malcolm. Litościwy Boże. Na brwi tak czapki nie naciskaj mężu. Daj głos boleści. Boleść bowiem nie ma do serca szepce i pękać mu karze. Magdaf. I dzieci moje? Ros. Żonę. Dzieci. Sługi. Wszystko co było. Magdaf. A Jan był daleko. I żonę także? Roz, już ci powiedziałem. Malcolm, niechaj myśl zemsty pociechą ci będzie. Śmiertelną boleść zemstą wyleczymy. Magdaw, on nie ma dzieci. Moje niemowlęta. Wszystkie mówiłeś? Piekielny jastrzębiu! Wszystkie, co wszystkie piękne mepisklęta. I matkę razem w twe chwyciłeś szpony? Malcolm. Jak mąż znieś boleść, Magdaw. Jak człowiek ją zniosę, ale jak człowiek czuć ją równie muszę. Muszę pamiętać, że były stworzenia droższe nad wszystko dla mojego serca. I Bóg to widział i strony ich nie wziął? Grzeszny Magdafie, za ciebie zginęły. O ja nikczemny! Boć nie za ich grzechy, ale za moje, mord na ich spadł duszę. Teraz im Boże wieczny daj spoczynek, Malcolm. Na tym kamieniu szable twą na ostrz. Żal na gniew przemień, serca nie przetępiaj. Rozwściekli je raczej. Magdaw. Jażbym grał oczyma rolę kobiety i językiem junaka, lecz dobry Boże, znieś wszelkie przewłoki tego szatana Szkocji i mnie postaw twarzą w twarz. Na długość mojego oręża A jeśli ujdzie To i ty mu przebacz Malcolm. to męża słowo Więc śpieszmy się Teraz pożegnać króla Wszystko już gotowe Magbet już dojrzał A żeby go strząsnąć Przygotowało niebo swe narzędzia Idźmy Gdzie z zemstą pociecha zawita Po długiej nocy W końcu ranek świta Wychodzą Akt piąty. Scena pierwsza. Dunsinane. Pokój w zamku. Wchodzą doktor i dama pałacowa. Doktor, dwie noce z tobą czuwałem, ale nie mogłem sprawdzić twojego opowiadania. Kiedy przechodziła się po raz ostatni? Dama, od czasu jak JK mość wyciągnął w pole, widziałam jak wstała z łóżka. Zarzuciła na siebie nocną odzież. Otworzyła komnatę, wzięła papier, złożyła, napisała list i odczytała. A zapieczętowawszy go, wróciła do łóżka. Wszystko w śnie najgłębszym. Doktor. Wielki nieład natury! Korzystać ze snu dobrodziejstwa, a razem dopełniać funkcję czuwania. W tym śnie niespokojnym. Oprócz przechadzki i innych czynności, czy słyszałaś ją kiedykolwiek mówiącą? Dama, słyszałam rzeczy, których nie chcę po niej powtórzyć. Doktor, możesz je mnie powtórzyć, jest nawet koniecznością, żebyś je powtórzyła. Dama, ani tobie, panie, ani nikomu innemu, bo nie mam świadków na potwierdzenie słów moich. Wchodzi Lady Macbeth ze świecą. Ale patrz, nadchodzi. Właśnie, jak mówiłam, a na moje życie głęboko uśpiona patrz, patrz, zbliża się. Doktor, skąd wzięła to światło? Dama, miała je przy sobie. Lampa pali się przy niej bez ustanku taki jej rozkaz. Doktor, widzisz, że oczy jej są otwarte dama ale zamknięty ich zmysł widzenia doktor. Co teraz robi? Patrz, jak trze ręce. Dama, to ruch jej zwyczajny, jakby omywała ręce. Widziałam ją tak zajętą cały kwadrans bez przerwy. Lady Macbeth, ale tu zawsze jest plama. Cicho mówi. Zapiszę każde słowo z ust jej wychodzące dla większej pewności. Lady Macbeth, precz stąd, przeklęta plamo, precz. Powtarzam. Raz Dwa, a więc czas już wziąć się do dzieła. Czarne jest piekło. Wstydź się, mój mężu, wstydź się! Być żołnierzem, a trwożyć się. Czemu się mamy lękać, że wie ktoś o tym, skoro nikt nie może zawezwać naszej potęgi do zdania liczby? Kto by jednak mógł myśleć, że starzec miał jeszcze tyle krwi w swoich żyłach? Doktor, czy słyszysz? Lady Macbeth. Dan Fifeu miał żonę. A gdzie ona teraz? Jak to? Nigdyż te ręce nie będą czyste? Dość tego, mój mężu, dość tego. Twoje szaleństwo psuje wszystko. Doktor, oddal się, oddal się. Dowiedziałaś się czego nie należało ci wiedzieć. Dama, jestem przynajmniej pewna, że ona powiedziała czego nie należało jej powiedzieć. Lady Macbeth, czuć tu zawsze krwi, zapach. Wszystkie kadzidła Arabii nie uwolnią tej małej ręki. Och, och, och. Doktor. Co za westchnienie! Bolesny ciężar przygniótł jej serce. Dama, nie chciałabym takiego serca w moich piersiach za wszystkie honory jej ciała. Doktor. Dobrze, dobrze, dobrze. Dama. Daj Boże, aby to było dobrze. Doktor, choroba ta przechodzi moją sztukę. Znałem jednak osoby, które we śnie chodziły, które jednak umarły świętobliwie w swoim łóżku. Lady Macbeth, umyj ręce, wdziej nocną odzież, a nie bądź tak blady. Powtarzam ci raz jeszcze, banko pogrzebany nie może wstać z grobu. Doktor, być, że to może? Lady Macbeth, do łóżka, do łóżka, ktoś stuka do bramy. Chodź, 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 daj mi rękę. Co się stało, odstać się nie może. Do łóżka, do łóżka, do łóżka. Do łóżka. Wychodzi. Doktor. Czy wróci teraz do łóżka? Dama, natychmiast. Doktor. Szpetne biegną między ludźmi wieści. Przeciw naturze czyny wywołują i nieład funkcji przeciwny naturze. Myśl chora wyzna głuchemu wezgłowiu serc tajemnicę. Nie doktora teraz, ale jej trzeba raczej spowiednika. Odpuść nam, panie! Pośpiesz teraz za nią, nie spuść jej z oka, żeby sama sobie nie pokrzywdziła. A teraz dobranoc! Oczy olśniła, stworzyła mą duszę. Myślę, lecz myślimy utajić muszę. Dama, teraz dobranoc, dobry mój doktorze. Wychodzą. Scena druga. Okolica blisko Dunsinane. Wchodzą przy odgłosie bębnów ze sztandarami. Menteith, Caithness, Angus, Lenox i żołnierze. Menteith. Już niedaleko angielskie są pułki, które prowadzą Malcolm, Siward. Magdaw. Zemsta ich pali, bo ta święta sprawa na bój by krwawy nawet pustelnika z celi wywiodła. Angus. Przy birnamskim lesie złączym się z nimi. Tamtą ciągną drogą. Sajtchnes. Czy i Donald Bain z swym przybywa bratem? Lennox. Nie, bo mam całą listę zbrojnej szlachty. Jest tam Siwarda syn i tłum młokosów bezbronnych jeszcze. Chciwych złożyć dzisiaj pierwsze dowody, że są już mężami. Menteith, A tyran? Wzmacnia twierdzę Dunsinaneu. Oszalał. Mówią jedni. Inni znowu. Mniej na nie zawzięci. Jego stan mianują odwagi szałem. Ale to jest pewna, że rozpaczliwej sprawy swej nie może w pas ładu ująć. Angus. Tajemne morderstwa czuje, jak teraz lgną do jego dłoni. Dziś mu bunt wiarę złamaną wyrzuca, a zbrojne jego zastępy prowadzi rozkaz, niemiłość. Czuje, jak tytuły wiszą dziś na nim, niby płaszcz olbrzyma na karłowatym złodzieju. Menteith, kto zgani starożytne zmysły jego, że się mącą. Kiedy się wszystko, co w nim jest, oskarża, że tam jest. Zaitnes. Idźmy. Nasze posłuszeństwo ponieśmy temu, komu się należy. Chorej ojczyźnie, szukajmy lekarstwa. Krwi naszej krople ostatnią wylejmy, by ją oczyścić. Lenox. Wylejmy, co trzeba, aby jak rosą królewski kwiat skropić, a wszystkie zielska i chwasty zatopić. Więc naprzód. Naprzód ku birnamskim lasom! Wychodzą. Scena trzecia: Dunsinane. Pokój w zamku. Wchodzą Macbeth, doktor i służba. Macbeth: Dość tych raportów! Niechaj uciekają, póki birnamski las się nie przybliży do Dunsinaneu. Nie wiem, co to trwoga. Dzieciuch ten Malcolm alboż nie z kobiety i on się zrodził duchy. Spraw śmiertelnych dobrze świadome, tak mi powiedziały. Śmiało, Makbecie, bo cię nie zwycięży człowiek, którego rodziła kobieta. Więc uciekajcie, fałszywi danowie, do tych angielskich epikurejczyków. Mimo zdrad waszych serca nimej duszy powątpiewanie lub trwoga nie wzruszy. Wchodzi sługa. Bodaj ci diabeł poczerniał, hultaju, twarz twoją mleczną. I gdzież to znalazłeś tę gęsią minę? Sługa, już dziesięć tysięcy. Magbet, gęsi? Sługa, żołnierzy królu. Magbet, precz stąd łotrze. Pokój oblicze, twą pomaluj trwogę. Obrzydły chłopie z wątrobą liliową. Co za żołnierze, duszy twej zagłada. Huściane lica twoje trwogę radzą. Co za żołnierze, rycerzu z serwatki. Sługa. Wojsko angielskie, miłościwy królu. Macbeth. Precz mi stąd. Sługa wychodzi. Sejton. Słabo mi się robi, gdy widzę. Sejton! Hola! To spotkanie lub mnie na zawsze od trwogi wyzwoli, lub dziś obali. Dość już długo żyłem. Schnie już mój żywot. Żółkną jego liście. A co starości winno towarzyszyć, jak honor, miłość, przyjaciół, drużyna i posłuszeństwo, to już nie jest dla mnie. Lecz na ich miejsce przekleństwa niegłośne, ale głębokie w ustach poważanie. Dech, który biedne chętnie by mi serca odmówić chciały, tylko nie śmią. Sejton, wchodzi Sejton, Sejton, na rozkaz królu. Macbeth, jakie masz nowiny? Sejton, wszystkie poprzednie raporta stwierdzone. Macbeth, póki mi z kości nie odsieką ciała, będę się z nimi bił. Podaj mi zbroję. Sejton, jeszcze nie pora. Macbeth, wezmę ją natychmiast. Niech jazda zbierzy okoliczne pola. A kto o trwodze mówić się odważy. Na szubienice! Daj zbroję! Doktorze, jakże tam dzisiaj twoja pacjentka? Doktor, nie tyle chora, królu, co znękana ciągiem natrętnych widzeń, co jej spocząć nie dają chwili. Macbeth, wylecz ją, doktorze. Czy chorej myśli nie umiesz wyzdrowić? Wyrwać z pamięci smutków wkorzenionych? Wymazać z mózgu pismo niepokoju? Jakim słodkim zapomnienia lekiem wypędzić z piersi niebezpieczny osad, który na sercu ciąży? Doktor. W tej słabości sam chory własnym musi być doktorem. Macbeth. Daj psom twą sztuczkę. Słyszeć o niej nie chcę. Pomóż mi zbroję włożyć. Daj buławę. Wyślij patrolę. Słyszałeś, doktorze, jak uciekają ode mnie danowie? Śpiesz się. Doktorze. Gdybyś ty potrafił z wody mojego królestwa wyśledzić jego chorobę i zdrowie mu wrócić, imię bym twoje wszystkim echom podał, by je po całej rozgłosiły ziemi. Odepnij, mówię. Powiedz mi, doktorze, jaki rabarbar, senna, albo purgans mógłby te ziemie z Anglików oczyścić? Czyś słyszał o nich? Doktor, słyszałem. Wieść o nich przygotowania królewskie mi dały. Macbeth, ponieś to za mną. Nie wprzódy me serce na widok wroga w trwodze się pogrąży, aż las birnamski do Dunsinane zdąży. Wychodzi. Doktor. Dzień będzie błogi, gdy Dunsinane rzucę. Za skarby świata drugi raz nie wrócę. Wychodzi. Scena czwarta. Okolica w bliskości Dunsinane. Las na widoku. Wchodzą przy odgłosie bębnów z chorągwiami. Malcolm, stary Siward i syn jego, Magdaf, Menteith, Zaitnes, Angus, Lenox Ross, żołnierze. Malcolm. Dzień niedaleki, w Bogu mam nadzieję, w którym bezpieczne domy nasze będą. Menteith. Tak myślim, Siward. Co to za las przed nami? Menteith. To las birnamski. Malcolm. Niechaj każdy żołnierz niesie przed sobą gałąź tam uciętą, bo tak zastępy nasze osłonione zmylą rachuby poczt nieprzyjacielskich. Żołnierze, Wypełnim rozkaz. Siward. Wszystko przekonywa, że tyran ufny w mury Dunsinaneu na oblężenie czeka. Malcolm, tam jest cała jego nadzieja, bo lud i panowie, gdzie się im tylko zdarzyła sposobność, podnieśli rozkosz. A ci, co mu służą, służą z przymusu, serca ich daleko. Magdaw, niechaj wypadki postanowieniami, a mądrość naszą kieruje odwagą. Sivard, czas niedaleki, w którym ujrzym snadnie, co będzie nasze, co oddać wypadnie. Nadzieje płodzą czcze myśli, marzenia. Miecz tylko myśli na pewność przemienia. Do tej pewności idźmy teraz śmiało. Wychodzą. Scena piąta. Dunsinane. W zamku. Przy odgłosie bębnów z chorągwiami wchodzą. Macbeth, Seyton, żołnierze. Macbeth, na murach twierdzy zatknijcie chorągwie. Straż ciągle woła, idą! Silny zamek ze śmiechem patrzy na ich oblężenie. Niechaj zalegną pola okoliczne, póki ich febra i głód nie wytępią. Gdyby nie zastęp, co w pomoc im przyszedł, a co po naszej stać powinien stronie, twarz w twarz im spojrzeć moglibyśmy śmiało i z Szkocji wygnać. Słychać krzyki za sceną. Co to są za krzyki? Sejton. Dobry mój królu, to są krzyki niewiast. Macbeth prawie zapomniał, jak smakuje trwoga. Minęły czasy, w których moje zmysły drętwiały we mnie na lada krzyk nocny, gdy moje włosy na okropną powieść wstawały wszystkie, jak gdyby żyjące. Lecz nasyciłem się okropnościami, a strach tak z moją pobratał się myślom, że nic nie może drżenia we mnie zbudzić. Dlaczego płaczą? Sejton, królowa umarła. Macbeth, później jej trochę należało umrzeć. Na słowa takie czas jeszcze nie przyszedł. Jutro pojutrze i pojutrze jutro. Wolnym się krokiem od dnia do dnia czołga, aż do ostatniej wszechczasów sylaby. A wszystkie wczoraj nasze przyświecały głupcom na drodze do prochów mogiły zgaśnij o zgaśnij świeco krótko trwała to życie tylko cieniem jest przelotnym nędznym aktorem co przez swą godzinę na scenie świata pawi się i puszy i milknie potem to opowiadana z krzykiem i furią powieść przez idiotę nic nieznacząca wchodzi posłaniec przynosisz mi wieści więc mów a krótko posłaniec łaskawy mój królu Chciałbym powiedzieć, com z pewnością widział, lecz nie wiem, jak to zrobić. Macbeth, spróbuj jednak, posłaniec. Stojąc na czatach, gdy z wierzchołka góry ku Birnam, oczy moje obróciłem, aż mi się zdało, las począł się ruszać. Macbeth, uderzając go. Nikczemny kłamco, posłaniec. Jeśli to nieprawda, niech gniew twój cały spadnie na mnie, królu. O trzy mil drogi sam możesz zobaczyć las cały w marszu. Macbeth, jeśli fałsz donosisz, na pierwszym drzewie żywcem cię powieszę, aż z głodu uschniesz. Jeśli mówisz prawdę, nie dbam, gdy ze mną ty zrobisz to samo. W postanowieniu swym chwalić się zaczynam i dwuznaczników diabła się domyślać, w którego prawdzie kłamstwo. Bądź bez trwogi, aż do Dunsinane las przyjdzie birnamski. I do Dunsinane las zbliża się teraz. Dobroni! Naprzód! Wyruszmy na pole! Jeśli to prawda, a nie przewidzenia, uciekać, zostać sprawy mej nie zmienia. Już mnie zaczyna światło trudzić słońca, i chciałbym świata doczekać się końca. Uderzcie w dzwony! Wichrze! W jej ruinę! Jak mąż w przyłbicy i z orężem zginę! Wychodzą. Scena szósta. Dunsinane. Płaszczyzna przed zamkiem. Wchodzą przy odgłosie bębnów z chorągwiami. Malcolm. Stary Siward, Magdaw. I tak dalej. I armia z gałęziami. Malcolm. Odrzućcie teraz zasłony liściaste... Jak jesteście, pokażcie się wrogom. Ty, zacny stryju, z twym szlachetnym synem szyk prowadź pierwszy, ja z dzielnym Magdafem biorę spełnienie reszty planów naszych. Siward. Bądź zdrów, gdy spotkam zastępy tyrana, jeżeli na nie pierwszy się nie rzucę, niech z placu boju pobity nie wrócę. Malcolm, uderzcie w Bębny. Niechaj tyranowi dźwięk ich łoskotny krew i śmierć zapowie! Wychodzą. Ciągły alarm. Scena siódma. Okolica Dunsinane. Inna część płaszczyzny. Wchodzi Macbeth. Macbeth. Jak przywiązany do słupa. Nie mogę uciekać. Muszę jak niedźwiedź tu walczyć. Gdzie mąż, którego nie rodzi kobieta? Takiego tylko lękać mi się trzeba. Wchodzi młody Siward. Młody Siward. Jakie twoje imię? Macbeth, zadrżysz, gdy się dowiesz. Młody Siward. Nie, choćby nawet gorętszego miana w piekle nie było. Macbeth. Imię moje Macbeth. Młody Siward. Diabeł by nie mógł nazwiska wymówić dla moich uszu nienawistniejszego. Macbeth. groźniejszego. Młody Siward. Obrzydły tyranie. Kłamiesz. Tą szablą kłamstwa ci dowiodę. Walczą. Młody Siward pada zabity. Macbeth. Z kobietyś zrodzon. Śmieje się z oręża. W dłoniach z kobiety zrodzonego męża. Wychodzi. Alarm. Wchodzi Magdaw. Magdaw. Z tej strony wrzawa. Pokaż się, tyranie. Bo jeśli zginiesz. A nie z mojej ręki. Dzieci i żony duch skarżyć się będzie. Najemnych kernów nie mam serca rąbać. Z tobą chcę walczyć. Makbecie, lub szablę niewyszczerbioną włożę znów do pochwy. Tam jesteś pewno, bo ten szczęk orężów zda się pierwszego głosić wojownika. Daj mi go znaleźć, fortuno! Jedynie o to cię błagam! Wychodzi. Alarm. Wchodzą Malcolm i stary Siward. Siward, tą stroną, mój książę, już dobrowolnie zamek się nam poddał. Z obu stron walczą tyrana zastępy. Twoi danowie dzielnie się sprawili. Zwycięstwo prawie przy Tobie, by skończyć. Mało brakuje. Malcolm, Spotkaliśmy wrogów, których część z nami w jednej walczy sprawie. Siward, Wejdźmy do zamku, książę. Wychodzą. Alarm. Wchodzi Magbet. Macbeth, Po co rzymskiego głupca mam grać rolę i od własnego miecza ginąć? Póki żyjących widzę, lepiej jego ostrze na nich obrócić. Wchodzi Magdaw. Magdaw. Maracie. Psie piekielny! Magbeth, z wszystkich jednego ciebie unikałem. Lecz odejdź. Zbyt już wiele na mej duszy krwi twojej ciąży. Magdaw, nie mam słów. W mej szabli głos mój jest tylko. Ty nędzniku, krwawszy nad wszelki wyraz ludzkiego języka. Walczą. Macbeth, próżny twój Mozuł. Twoim ostrym mieczem prędzej powietrze w kawałki byś pociął, niż krwi kropelkę wytoczył z moich żył. Idź szukać hełmów, które strzaskać możesz, bo moje życie zaklęte i próżno sili się na nie z kobiety zrodzony. Magdaw, a więc rozpaczaj o Twoim zaklęciu! Niechaj ci anioł, któremu aż dotąd służyłeś. Powie, że Magdaw przed czasem ze swojej matki wydarty był łona. Magbet. Przeklęty język, który mi to mówi. Bo część najlepszą męskości mi wydarł. Niechaj nikt piekła szalbierstwom nie wierzy, co nas dwuznaczną mową oszukuje, naszemu uchu dotrzymując słowa, naszej nadziei łamiąc je zdradliwie. Nie chcę się z tobą bić. Magdaw. Więc zdaj się, tchórzu, i żyj na czasów naszych dziwowisko! Obraz twój niby najrzadszej potwory z takim napisem wywiesim na żerdzi. Kto chce, tu może zobaczyć tyrana. Macbeth nie chce się poddać, by całować ziemię u stóp młodego zwycięzcy Malcolma, być celem obelg i przekleństw Motłochu. Choć do Dunsinane przyszedł las birnamski, choć wroga mego nie rodzi kobieta, ostatniej jednak doświadczyć chcę próby. Zasłaniam wierną tarczą moją ciało. Uderz, Magdafie! Niech będzie przeklęty, który z nas pierwszy zawoła STÓJ! DOSYĆ! Wychodzą walcząc. Odwrót. Odgłos trąb. Wchodzą przy biciu bębnów z rozwiniętymi chorągwiami. Malcolm, Stary Siward, Ross, Lennox, Angus, Zeitnes. Menteith, Żołnierze, Malcolm, bodaj bez szwanku wrócili brąknący. Siward, muszą być straty, z przytomnych wnioskując: Wielkie zwycięstwo kupiliśmy tanio. Malcolm, brak nam Magdafa i Twojego syna, Ross. Panie, Żołnierski dług syn twój zapłacił. Żył tylko, póki nie wyrósł na męża. A skoro tego swą dowiód dzielnością, jednego w boju nie cofając kroku, jak mąż tam umarł. Siward. Jak to? Więc zabity? Ros. Tak jest. I z pola bitwy uniesiony. Jego zasługą twoich smutków nie mierz, bo by nie miały końca. Siward. Z przodu ranny Ros w czoło. Siward. Więc Bożym niech będzie żołnierzem. Gdybym miał synów tyle, co mam włosów, piękniejszej śmierci nie pragnąłbym dla nich. Niech mu to będzie dzwonem pogrzebowym. Malcolm, więcej wart smutku i znajdzie go u mnie. Siward. Nie więcej, panie. Mężnie życie stracił. Swą długą cząstkę uczciwie zapłacił, więc Bóg z nim. Nowa zbliża się pociecha. Wchodzi Magdaw z głową Magbeta. Magdaw, witam cię królu, boś królem jest naszym. Patrz na przeklętą głowę samozwańca. To czas swobody. Widzę wokoło Ciebie twego królestwa perły, które w myśli chętnie wtórują memu powitaniu. Niechżej głośno krzykną ze mną razem. Witaj nam królu Szkocji! Wszyscy. Witaj królu Szkocji! Trąby. Malcolm. Nie będzie trzeba długiego nam czasu, byśmy zasługi obliczyli wasze i zapłacili, co jesteśmy dłużni. Danowie, odtąd jesteście hrabiami. Pierwsi uczczeni w Szkocji tym tytułem. Co nam prócz tego wypadnie dokonać, aby ojczysty szczep znów odzieleniał, przywołać naszych wygnanych przyjaciół, uciekających przed tyrana sidłem, ścigać się paczy ległego rzeźnika jego żony szatańskiej, co własną, jak mówią, dłonią śmierć sobie zadała, i to, i wszystko, co będzie potrzeba, spełnimy w miejscu i czasie. I mierze z Bożą pomocą. Dzięki wam, rycerze, doscone was proszę, by tam moje skronie w monarchów Szkocji zobaczyć koronie. Wychodzą przy odgłosie trąb. Czytał Stanisław Kozubowski.